ættartala Jesú Krists, sonar Davíðs, sonar Abrahams. Abraham gat Ísak, Ísak gat Jakob, Jakob gat Júda og bræður hans. Júda gat Peres og Sara við Tamar, Peres gat Esrom, Esrom gat Ram. Ram gat Amminadab, Amminadab gat Naxon, Naxon gat Salmon. Salmon gat Bóas við Rahab og Bóas gat Óbeð við Rut. Óbeð gat Ísæ. Og Ísæ gat Davíð konung. Davíð gat Salómon við konu Úría. Salómon gat Róboam, Róboam gat Abía, Abía gat Asaf. Asaf gat Jósafat, Jósafat gat Jóram, Jóram gat Úsía. Úsía gat Jótam, Jótam gat Akas, Akas gat Esekía. Esekía gat Manas, Manase gat Amos, Amos gat Jósía. Jósía gat Jekonja og bræður hans á tíma útleðunar í Babýlon. Eftir útleðina í Babýlon gat Jekonja Seltíel, Seltíel gat Serubabel. Serubabel gat Abíúd, Abíúd gat Eljakim, Eljakim gat Asór. Asór gat Sadók, Sadók gat Akim, Akim gat Eliúd. Eliúd gat Elesar, Elesar gat Mattan, Mattan gat Jakob. Og Jakob gat Jósef, mann Maríu, en hún ól Jesú sem kallast Kristur. Þannig eru alls 14 ættliðir frá Abraham til Davíðs, 14 ættliðir frá Davíð fram að útleðinni í Babýlon og 14 ættliðir frá útleðinni til Krists. Fæðing Jesú Krists varð á þennan hátt. María, móðir hans, var föstnuð Jósef. En áður en þau komu saman reyndist hún þunguð af heilugum anda. His mother Mary was pledged to be married to Joseph, but before they came together, she was found to be with child through the Holy Spirit. Jósef, festamaður hennar, sem var valmenni, vildi ekki gera henni opinbera minnkun og hugðist skilja við hana í kyrrþey. Hann hafði ráðið þetta með sér en þá vitraðist honum engill drottins í draumi og sagði, Jósef, sonur Davíðs, óttast þú ekki að taka til þín Maríu, heitkonu þína. Barnið, sem hún gengur með, af heilugum anda. Do not be afraid to take Mary home as your wife, because what is conceived in her is from the Holy Spirit. Hún mun son ala og hann skaltu láta heita Jesú því að hann mun frelsa líð sinn frá syndum hans. Allt var þetta til þess að rætast skildi það sem drottinn lét spámanninn boða. Sjá, yngismær mun þungu verða og fæða son og lætur hann heita Immanuel, það þýðir, Guð með oss. Þegar Jósef vaknaði gerði hann eins og engill drottins hafi boðið honum og tók konu sína til sín. Hann kenndi hennar ekki fyrr en hún hafði alið son. Og hann gaf honum nafnið Jesús.
Þegar Jesús var fæddur í Betlehem í Júdeu á dögum Heródesar konungs komu vitringar frá Austurlöndum til Jerúsalem og sögðu, hvar hinn nýfæddi konungur gyðinga? Við sáum stjörnu hans renna upp og erum komnir að veita honum lotningu. Þegar Heródes heyrði þetta varð hann skelkaður og öll Jerúsalem með honum. Og hann stemdi saman öllum æðstu prestum og fræðimönnum og spurði þá, hvar á Kristur að fæðast? Þeir svöruðu honum, í Betlehem í Júdeu, en þannig ritað hjá spámanninum. Þú Betlehem, í landi Júda, ekki ert þú síst meðal hefðarborga Júda. Því að höfðingi mun frá þér koma sem verður hirðir lýðs míns, Ísraels. Þá kallaði Heródes vitringana til sín á laun og grófst eftir því hjá þeim hvenær stjarnan hefði birst. Hann sendi þá síðan til Betlehem og sagði, farið og spyrjist vandlega fyrir barnið, og ef þið finnið það látið mig vita til þess að ég geti einnig komið og veitt því lotningu. Þeir hlýddu á konung og fóru. Og stjarnan, sem þeir sáu austur þar, fór fyrir þeim uns hana bar þar yfir sem barnið var. Þegar þeir sáu stjörnuna glöddust þeir harla mjög. Þeir gengu inn í húsið og sáu barnið og Maríu, móður þess, féllu fram og veittu því lotningu. Síðan luku þeir upp fjárhyslum sínum og færðu því gjafir, gull, reykelsi og myrru. En þar sem þeir fengu bendingu í draumi að snúa ekki aftur til Heródesar fóru þeir aðra leið heim í land sitt. Þegar vitringarnir voru farnir þá vitrast engill drottins Jósef í draumi og segir, rís upp, tak barnið og móður þess og flý til Egyptalands. Þar skaltu vera uns ég segi þér því að Heródes mun leita barnsins til að fyrirfara því. Jósef vaknaði, tók barnið og móður þessum nóttina og fór til Egyptalands. Þar dvöldust þau þangað til Heródes var allur. Það átti að rætast sem drottin lét spámanninn segja, frá Egyptalandi kallaði ég son minn. Þá sá Heródes að vitringarnir höfðu gabbað hann og varð afar reiður, sendi menn og lét myrða öll sveinbörn í Betlehem og nágrenni hennar, tvævetur og yngri en það svaraði þeim tíma hann hafði komist að hjá vitringunum.
Nú rættist það sem Jeremía spámaður hafði sagt fyrir Rödd heyrist í Rama, harmakvein, beiskur grátur. Rakel grætur börnin sín, hún vill ekki huggast láta, því að þau eru ekki framar lífs. Rachel weeping for her children, but refusing to be comforted because they are no more. Þegar Heródes var dáinn þá vitrast engill drottins Jósef í draumi í Egyptalandi. Og segir, rís upp, tak barnið og móður þess og far til Ísraelslands. Nú eru þeir dánir sem sátu líf barnsins. Those who are trying to take the child's life are dead. Jósef tók sig upp og fór til Ísraelslands með barnið og móður þess. And went to the land of Israel. En þá hann heyrði að Arkelaus réð ríkjum í Júdeu í stað Heródesar, föður síns, óttaðist hann að fara þangað og hélt til Galíle byggða eftir bendingu í draumi. Þar settist hann að í borg sem heitir Nasaret, en það átti að rætast sem spámennirnir sögðu fyrir Nasari skal hann kallast. Á þeim dögum kemur Jóhannes skýrari fram og prédikar í óbyggðum Júdeu. Með þessum orðum, takið sinnaskiptum, himnaríki í nánd. Nú rættist það sem Jesaja spámaður segir, rödd hrópanda í eyðimörk, greiði við drottins, geri beinar brautir hans. Prepare the way for the Lord, make straight paths for him. Jóhannes bar klæði úr úlfaldahári og leðubelti lenda sér og hafði til matar engisprettur og villihönang. Menn streymdu til hans frá Jerúsalem, allri Júdeu og Jórdanbyggð. Létu hann skýra sig í ánni Jórdan og játuðu syndir sínar. Þegar Jóhannes sá að margir farísear og saddúkear komu til skýrnar sagði hann við þá, þið nöðrukinn, hver kendi ykkur að flýja komandi reiði? Sýnið í verki að þið hafið tekið sinnaskiptum. Látið ykkur ekki til hugar koma að þið getið sagt með sjálfum ykkur, við eigum Abraham að föður. Ég segi ykkur að Guð getur vakið Abraham börn af steinum þessum. Öxin þegar lögða rótum trjána og hvert það tré, sem ber ekki góðan ávöxt, verður upp höggvið og því í eld kastað. Ég skýri ykkur með vatni til þess að þið takið sinnaskiptum, en sá sem kemur eftir mig mér máttugri og ég ekki verður að bera skó hans. Hann mun skýra ykkur með heilugum anda og eldi. Hann með varpskófluna í hendi sér og mun gjörhreinsa láfa sinn og safna hveiti sínu í hlöðu, en hismið mun hann brenna í óslökkvanda eldi.
Þá kom Jesús frá Galíleu að Jordan til Jóhannesar að taka skírn hjá honum. be baptized by John. Jóhannes vildi varna honum þess og sagði, mér þörf að skýrast af þér og þú kemur til mín. Baptized by you. Do you come to me? Jesús svaraði honum, lát það nú eftir. Þannig ber okkur að fullnægja öllu réttlæti og Jóhannes lét það eftir honum. Then John consented. En þegar Jesús hafði verið skírður stigi hann jafnskjótt upp úr vatninu. Og þá opnuðust himnarnir og hann sá anda Guðs stíga niður eins og dúfu og koma yfir sig. They saw the Spirit of God descending like a dove, lighting on him. Og rödd kom af himnum, þessi minn elskaði sonur sem ég hef velþóknun á. This is my Son, whom I love. With him I am well pleased. Þá leiddi andinn Jesú út í óbyggðina til þess að djöfullinn gæti freistað hans. To be tempted by the devil. Þar fastaði Jesús 40 daga og 40 nætur og var þá orðinn hungraður. Þá kom djöfullinn og sagði við hann, ef þú ert sonur Guðs, þá bjóð þú að steinar þessir verði að brauðum. Tell these stones to become bread. Jesús svaraði, ritað eigi lifi maðurinn á einu saman brauði heldur á hverju því orði sem framgengur af Guðsmunni. Þá tekur djöfullinn Jesú með sér í borgina helgu, setur hann á brún musterisins. Let him stand on the highest point of the temple. Og segir við hann, ef þú ert sonur Guðs þá kasta þér ofan því að rita hann mun fela þig englum sínum og þeir munu bera þig á höndum sér að þú steytir ekki fót þinn við steini. Concerning you, and they will lift you up in their hands, so that you will not strike your foot against a stone. Jesús svaraði honum, aftur ritað, þú skalt ekki freista drottins, Guðs þíns. not put the Lord your God to the test. En tekur djöfullinn hann með sér upp á ofurhátt fjall, sýnir honum öll ríki heims og dýr þeirra. Of the world and their splendor. Og segir, allt þetta mun ég gefa þér ef þú fellur fram og tilbyður mig. You will bow down and worship me. En Jesús sagði við hann, vík brott, Satan. Ritað drottinn, Guð þinn, skalt þú tilbyðja og þjóna honum einum. And serve him only. Þá fór djöfullinn frá Jesú. Og englar komu og þjónuðu honum. Þegar Jesús heyrði að Jóhannes hefði verið tekinn höndum hélt hann til Galílu. He returned to Galilee. Hann fór frá Nasaret og settist í Kapernaum við vatnið í byggðum Sebúlons og Naftali. By the lake in the area of Zebulun and Naphtali. Þannig rættist það sem Jesaja spámaður mælti. Was said through the prophet Isaiah. Sebúlonsland og Naftaliland við vatnið, landi handan Jórdanar, Galíle heiðingjana. Zebulun and land of Naphtali. The way to the sea along the Jordan. Galilee of the Gentiles. Sú þjóð sem í myrkri gengur sér mikið ljós. Others have seen a great Yfir þau sem búa í skuggalandi dauðan skín ljós. in the land of the shadow of death. A light has dawned. Upp frá þessu tekur Jesús að prédika og segja, taki sinnaskiptum, himnaríki í nánd. For the kingdom of heaven is near.
Jesús gekk með fram Galílevatni og sá tvo bræður, Símon, sem kallaður var Pétur, og Andrés, bróður hans, vera að kasta neti í vatnið en þeir voru fiskimenn. They were casting a net into the lake, and they were fishermen. Hann sagði við þá, komið og fylgi mér og mun ég láta ykkur menn veiða. Jesus said, I will make you fishers of men. Og þegar í stað yfirgáfu þeir netin og fylgdu honum. and followed him. Hann gekk áfram þaðan og sá tvo aðra bræður, Jakob Sebedisson og Jóhannes, bróður hans. Þeir voru í bátnum með Sebedisi, föður sínum, að búa net sín. Jesús kvaddi þá til fylgdar við sig. Jesus called them, Og þeir yfirgáfu jafnskjótt bátinn og föður sinn og fylgdu honum. Jesús fór nú alla Galíleu, kenndi í samkundum þeirra, prédikaði fagnaðarerindið ríkið og læknaði hvers kyns sjúkdóm og veikindi meðal fólksins. every disease and sickness among the people. Orðstýr hans barst allt Sýrland og menn færðu til hans alla sem þjáðust af ýmsum sjúkdómum og kvölum, voru haldnir illum öndum, tungsjúka menn og lama. Og hann læknaði þá. Demon-possessed, those having seizures and the paralyzed, and he healed them. Mikill mannfjöldi fylgdi honum úr Galíleu, Dekapólis, Jerúsalem, Júdeu og landinu handan Jórdanar. And the region across the Jordan followed him. Þegar Jesús sá mannfjöldan gekk hann upp á fjallið. Þar settist hann og lærisveinar hans komu til hans. Þá hóf hann að kenna þeim og sagði: Sælir eru fátækir í anda því að þeirra himnaríki. For theirs is the kingdom of heaven. Sælir eru syrgjendur því að þeir muni huggaðir verða. For they will be comforted. Sælir eru hógværi því að þeir muni jörðina erfa. For they will inherit the earth. Sælir eru þeir sem hungrar og þyrstir eftir réttlætinu því að þeir muni saddir verða. And thirst for righteousness. For they will be filled. Sælir eru miskunnsami því að þeim mun miskunnað verða. For they will be shown mercy. Sælir eru hjartarheinir því að þeir muni Guð sjá. For they will see God.
Sælir eru friðflytjendur því að þeir munu Guðs börn kallaðir verða. For they will be called sons of God. Sælir eru þeir sem ofsóttir eru fyrir réttlætis sakir því að þeirra himnaríki. For theirs is the kingdom of heaven. Sæl eru þér þá menn smána yður, ofsækja og ljúga á yður öllu illu mín vegna. Persecute you. And falsely say all kinds of evil against you because of me. Gleðjist og fagnið því að laun yðar eru mikil á himnum. Because great is Þannig ofsóttu þeir spámennina sem voru á undan yður. in the same way they persecuted the prophets who were before you. Þér eru salt jarðar. Are the salt of Ef saltið dofnar, með hverju á að selta það? But if the salt Það þá til einskis nýtt, menn fleygja því og tróða undir fótum. made salty again, it is no longer good for anything except to be thrown out and trampled by men. Þér eru ljós heimsins. Borg sem á fjalli stendur, fær ekki dulist. Ekki kveikja menn heldur ljós og setja undir mæliger heldur á ljósastiku og þá lýsir það öllum í húsinu. Put on its stand. And it gives light to everyone in the house. Þannig lýsir ljós yðar meðal mannana að þeir sjáu góð verk yðar og vexa með föður yðar sem á himnum. See your good deeds and praise your Father in heaven. Ætlið ekki að ég sé komin til að afnema lögmálið eða spámennina. Abolish the law or the Ég kom ekki til að afnema heldur uppfylla. I've not come to abolish them, but to fulfill them. Sannlega segi ég yður, þar til himinn og jörð líða undir lok mun ekki eitt smástafur eða stafkrókur falla úr lögmálinu uns allt komið fram. Stroke of a pen will by any means disappear from the law until everything is accomplished. Hver sem því brýtur eitt af þessum minnstu boðum og kennir öðrum það mun kallast minnstur í himnaríki, en sá sem heldur þau og kennir mun mikill kallast í himnaríki. But whoever practices and teaches these commands will be called great in the kingdom of heaven. Ég segi yður, ef réttlæti yðar ber ekki af réttlæti fræðimanna og faríseu komist þér aldrei í himnaríki. Teachers of the law, you will certainly not enter the kingdom of heaven. Þér hafið heyrt að sagt var við forvöðurna, þú skalt ekki morð fremja. Sá sem morð fremur skal svara til saka fyrir dómi. And anyone who murders will be subject to judgment. En ég segi yður, hver sem reiðist bróður sínum skal svara til saka fyrir dómi. Sá sem hrakirir bróður sinn skal svara til saka fyrir ráðinu og hver sem svívirðir hann hefur unnið til eldsvítis. To his brother, Raka, is answerable to the Sanhedrin. But anyone who says, "You fool," will be in danger of the fire of hell. Sértu því að færa fórn þína á altarið og minnist þess þar að bróðir þinn hefur eitthvað á móti þér. And there remember that your brother has something against Þá skaltu skilja gjöf þína eftir fyrir framan altarið, fara fyrst og sættast við bróður þinn, koma síðan og færa fórn þína. to your brother. Then come and offer your gift. Vertu skjótur til sátta við andstæðing þinn meðan þú ert enn á vegi með honum til þess að hann selji þig ekki dómaranum í hendur og dómarinn þjóninum og þér verði varpað í fangelsi. He may hand you over to the judge may hand you over to the officer, and you may be thrown into prison. Sannlega segi ég þér, eigi munt þú komast út þaðan fyrr en þú hefur borgað síðasta eyri. Last penny. Þér hafið heyrt að sagt var, þú skalt ekki dríkja hór. Commit adultery. En ég segi yður, hver sem horfir á konu í girndarhug, hefur þegar dríkt hór með henni í hjarta sínu. Lustfully has already committed adultery with her in his heart. Ef hægra auga þitt tælir þig til falls þá ríf það úr og kasta frá þér. Betra er þér að einn lima þinna glatist en öllum líkama þínum verði kastað í helvíti. Then for your whole body to be thrown into hell. Ef hægri hönd þín tælir þig til falls þá sníð hana af og kasta frá þér. Cut it off. Betra er þér að einn lima þinna glatist en allur líkami þinn fari til helvítis. Part of your body than for your whole body to go into hell. Þá var og sagt, sá sem skilur við konu sína skal gefa henni skilnaðabrif. His wife must give her a certificate. En ég segi yður, hver sem skilur við konu sína, nema fyrir hórsök, verður til þess að hún dríkir hór. Is his wife Og sá sem gengur að eiga fráskilda konu dríkir hór.
adulterous, and anyone who marries a divorced woman commits adultery. En hafið þér heyrt að sagt var við forfeðurna, þú skalt ekki vinna rangan eið en halda skaltu eiða þína við drottin. Do not break your oath, but keep the oaths you have made to the Lord. En ég segi yður að þér eigið alls ekki að sverja, hvorki við himinin, því hann hásæti Guðs. Né við jörðina, því hún skör fóta hans, né við Jerúsalem, því hún borg hins mikla konungs. Og eigi skaltu sverja við höfuð þitt því að þú getur ekki gert eitt hár hvítt eða svart. En þegar þér talið sé já yðar já og nei sé nei. Það sem umfram kemur frá hinum vonda. Þér hafið heyrt að sagt var, auga fyrir auga og tönn fyrir tönn. En ég segi yður, rísið ekki gegn þeim sem gerir yður mein. Nei, slái einhver þig á hægri kinn, þá bjóð honum einni hina. Og vilji einhver þreyta lög við þig og hafa af þér kyrtil þinn, gef honum eftir yfirhöfnina líka. Og neyði einhver þig með sér 1 mílu, þá far með honum 2. Gef þeim sem biður þig og snú ekki baki við þeim sem vill fá lán hjá þér. Þér hafið heyrt að sagt var, þú skalt elska náunga þinn og hata óvin þinn. En ég segi yður, elskið óvini yðar og biðji fyrir þeim sem ofsækja yður. Þannig sýnið þér að þér eru börn föður yðar á himnum lætur sól sína renna upp yfir vonda sem góða og rigna yfir réttláta sem rangláta. Þótt þér elskið þá sem yður elska, hver laun eigið þér fyrir það? Gera ekki tollheimtumenn hið sama? Og hvað það þótt þér heilsi bræðrum yðar og systrum einum? Það gera jafnvel heiðnir menn. Verið því fullkomin eins og faðir yðar himneskur fullkomin. Varist að iðka réttlæti yðar fyrir mönnum þeim til sýnis, annars eigið þér engin laun hjá föður yðar á himnum. Þegar þú gefur ölmusu skaltu ekki láta þetta lúður fyrir þér eins og hræsnarar gera í samkunduhúsum og á strætum til þess að hljóta lof af mönnum. Sannlega segi ég yður, þeir hafa tekið út laun sín. En þegar þú gefur ölmusu viti vinstri hönd þín ekki hvað svo hægri gerir. Svo að ölmusa þín sé í leinum og faðir þinn, sem sér í leinum, mun umbuna þér. Og þegar þér biðjist fyrir þá verið ekki eins og hræsnararnir. Þeir vilja helst standa og biðjast fyrir í samkundum og á gatnamótum til þess að menn sjáu þá. Sannlega segi ég yður, þeir hafa tekið út laun sín. En þegar þú biðst fyrir skaltu ganga inn í herbergið þitt, loka dyrunum og biðja föður þinn sem í leinum. Faðir þinn sem sér í leinum mun umbuna þér. Þegar þér biðjist fyrir skulu þér ekki fara með fánýta mælgi eins og heiðingjarnir. Þeir hyggja að þeir verði bænheyrðir fyrir mælgi sína. Líkist þeim ekki. Faðir yðar veit hvers þér þurfið áður en þér biðjið hann. En þannig skulu þér biðja, Faðir vor, þú sem ert á himnum. Helgist þitt nafn. Tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji, svo á jörðu sem á himni.
Gef oss í dag vårt daglegt brauð. Fyrirgef oss våra skuldir svo sem við og fyrirgefum vorum skuldunautum. Og eigi leið þú oss í freistni heldur frelsa oss frá illu. Því að þitt ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Ef þér fyrirgefi mönnum misgjörði þeirra þá mun og Faðir yðar himneskur fyrirgefa yður. En ef þér fyrirgefi ekki öðrum mun Faðir yðar ekki heldur fyrirgefa misgjörðir yðar. Þegar þér fastið þá verið ekki döpur í bragði eins og hræsnarar. Þeir afmynda andlit sín svo að engum dyljist að þeir fasta. Sannlega segi ég yður, þeir hafa tekið út laun sín. En þegar þú fastar þá smyr höfuð þitt og þú andlit þitt. Svo að menn verði ekki varir við að þú fastir heldur Faðir þinn sem í leynum. Og Faðir þinn sem sér í leynum mun umbuna þér. Safnið yður ekki fjársjóðum á jörðu þar sem mölur og ryð eyðir og þjófar brjótast inn og stela. Safnið yður heldur fjársjóðum á himni þar sem hvorki eyðir mölur né ryð og þjófar brjótast ekki inn og stela. Því hvar sem fjársjóður þinn þar mun og hjarta þitt vera. Augað lampi líkamanns. Sé augað þitt heilt mun allur líkami þinn bjartur. En sé augað þitt spillt verður allur líkami þinn dimmur. Ef nú ljósið í þér myrkur, hvílíkt verður þá myrkrið. Enginn getur þjónað tveimur herrum. Annarkvort hatar hann annan og elskar hinn eða þýðist annan og afrækir hinn. Þér getur ekki þjónað Guði og mammon. Því segi ég yður, verið ekki áhyggjufull líf yðar, hvað þér eigið að eta eða drekka né heldur líkama yðar, hverju þér eigið að klæðast. Lífið ekki meira en fæðan og líkaminn meira en klæðin? Lítið til fugla himinsins. Hvorki sá þeir né uppskera né safna í hlöður og Faðir yðar himneskur fæðir þá. Eru þér ekki miklu fremri þeim? Og hver yðar getur með áhyggjum aukið einni spönn við aldur sinn? Og hví eru þér áhyggjufull klæðnað? Hyggið að liljum vallarins, hversu þær vaksa. Hvorki vinna þær né spinna. En ég segi yður, jafnvel Salómon í allri sinni dýrð var ekki svo búinn sem ein þeirra. Fyrst Guð skrýðir svo gras vallarins sem í dag stendur en á morgun verður í ofn kastað, skyldi hann þá ekki miklu fremur klæða yður, þér trúlítil. Segið því ekki áhyggjufull, hvað eigum við að eta? Hvað eigum við að drekka? Hverju eigum við að klæðast? Allt þetta stunda heiðingjarnir og yðar himneski Faðir veit að þér þarfnist alls þessa. En leitið fyrst ríkis hans og réttlætis, þá mun allt þetta veitast yður að auki. Hafið því ekki áhyggjur af morgundeginum. Morgundagurinn mun hafa sínar áhyggjur. Hverjum degi nægir sín þjáning. Dæmið ekki svo að þér verðið ekki dæmd. Því að með þeim dómi, sem þér dæmið, munu þér dæmd verða og með þeim mæli, sem þér mælið, mun yður mælt verða.
Hví sér þú flísina í auga bróður þíns en tekur ekki eftir bjálkanum í auga þínu? in your brother's eye and pay no attention to the plank in your own eye? Eða hvernig færð þú sagt við bróður þinn, lát mig draga flísina úr auga þér, og þó bjálki í auga þínu? When all the time there is a plank in your own eye, you hypocrite. Hræsnari, drag fyrst bjálkan úr auga þér og þá sérðu glögg til að draga flísina úr auga bróður þíns. To remove the speck from your brother's eye. Gefið ekki hundum það sem heilagt og kastið eigi perlum yðar fyrir svín. Þau myndu tróða þær undir fótum og þeir snúa sér við og rífa yður í sig. If you do, they may trample them under their feet and then turn and tear you to pieces. Biðjið og yður mun gefast, leitið og þér munu finna, kníið á og fyrir yður mun upp lokið verða. Be given to you. Seek, and you will find. Knock, and the door will be open to you. Því að hver sá öðlast sem biður, sá finnur sem leitar, og fyrir þeim sem á knýr mun upp lokið verða. He who seeks finds, and to him who knocks, the door will be opened. Eða hver sá maður meðal yðar sem gefur barni sínu stein ef það biður breið, Asks for bread, we'll give him a eða höggorm þegar það biður fisk. asks for a fish, we'll give him a snake. Fyrst þér sem eru vond hafi vit á að gefa börnum yðar góðar gjafir, hve miklu fremur mun þá faðir yðar á himnum gefa þeim góðar gjafir sem biðja hann. Gives to those who ask him. Allt sem þér viljið að aðri menn geri yður, það skulu þér og þeim gera. Því að þetta lögmálið og spámennirnir. What you would have them do to you. For this sums up the law and the prophets. Gangið inn þrönga hliðið. Því að vítt hliðið og vegurinn breiður sem liggur til glötunar og margir þeir sem þar fara inn. The road that leads to destruction, and many enter through it. Hve þröngt það hlið og mjór sá vegur liggur til lífsins og fáir þeir sem finna hann. That leads to life, and only a few find it. Varist falsbámenn. Þeir koma til yðar í sauðaklæðum en innra eru þeir gráðugir vargar. They come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ferocious wolves. Af ávöxtum þeirra skulu þér þekkja þá. Fruit you will recognize. Hvort lesa menn vínber af þyrnum eða fíkjur af fislum. Do people pick grapes from thorn bushes, or figs from thistles? Þannig ber sérhvert gott tré góða ávöxtu en slæmt tré vonda. Bears good fruit, but a bad tree bears bad Gott tré getur ekki borið vonda ávöxtu, ekki heldur slæmt tré góða ávöxtu. fruit. A bad tree cannot bear good Hvert það tré sem ber ekki góðan ávöxt verður upp höggvið og því í eld kastað. down and thrown into the fire. Af ávöxtum þeirra skulu þér því þekkja þá. By their fruit you will recognize them. Ekki mun hver sá sem segir við mig, drottin, drottin, ganga inn í himnaríki, heldur sá einnir gerir vilja föður míns sem á himnum. He who does the will of my Father who is in heaven. Margir munu segja við mig á þeim degi, drottin, drottin, höfum mér ekki í þínu nafni flutt orð Guðs, rekið út illa anda og gert mörg kraftaverk. Drive out demons and perform many miracles. Þá mun ég votta þetta, aldrei þekkti ég yður. Tell them plainly, Farið frá mér, illgjörðamenn. never knew you. Away from me, you evildoers. Hver sem heyrir þessi orð mín og breytir eftir þeim, sá líkur hyggnum manni byggði hús sitt á bjargi. Find and puts them into practice is like a wise man who built his house on the rock. Nú skall á steypiregn, vatnið flæddi, stormar blésu og buldu á því húsi, en það féll eigi því það var grundvallað á bjargi. Beat against that house, yet it did not fall because it had its foundation on the rock. En hver sem heyrir þessi orð mín og breytir ekki eftir þeim, sá líkur heimskum manni byggði hús sitt á sandi. It's like a foolish man who built his house on sand.
Steypireyggj skall á, vatnið flæddi, stormar blésu og buldu á því húsi. Það féll og fall þess var mikið. Beat against that house, and it fell with a great crash. Þegar Jesús hafði lokið þessari ræðu varð mannfjöldinn djúpt snortinn af orðum hans. Því að hann kenndi eins og sá vald hefur og ekki eins og fræðimenn þeirra. Nú gekk Jesús niður af fjallinu og fylgdi honum mikill mannfjöldi. Þá kom til hans líkþrár maður, laut honum og sagði, Drottinn, ef þú vilt getur þú hreinsað mig. If you are willing, you can make me clean. Jesús rétti út höndina, snart hann og mælti, ég vil, verð þú hreinn, jafnskjótt varð hann hreinn af líkþráni. Be clean. Immediately he was cured of his leprosy. Jesús sagði við hann, gæt þess að segja þetta engum en far þú, sýn þig prestinum og færðu þá fórn sem Móse bauð, þeim til vitnisburðar. Moses commanded as a testimony to. Þegar Jesús kom til Kapernón gekk til hans hundraðshöfðingi og bað hann. Came to him asking for help. Drottinn, sveinn minn liggur heima lami, mjög þungt haldinn. My servant lies at home paralyzed and in terrible suffering. Jesús sagði, ég kem og lækna hann. Þá sagði hundraðshöfðinginn, Drottinn, ég ekki verður þess að þú gangir inn undir þak mitt. Mæl þú aðeins eitt orð og mun sveinn minn heill verða. Því að sjálfur ég maður sem verða lúta valdi og ræð yfir hermönnum og ég segi við einn, far þú, og hann fer, og við annan, kom þú, og hann kemur, og við þjón minn, ger þetta, og hann gerir það. I told my servant do this and he does it. Þegar Jesús heyrði þetta undraðist hann og mælti við þau sem fylgdu honum, sannlega segi ég ykkur, því líka trú hef ég ekki fundið hjá neinum í Ísrael. En ég segi ykkur, margir munu koma frá austri og vestri og sitja til borðs með Abraham, Ísak og Jakob í himnaríki. En börn ríkisins munu út rekin í ystu myrkur. Þar verður grátur og gnístran tanna. Þá sagði Jesús við hundraðshöfðingjan, far þú, verði þér sem þú trúir, og sveinninn varð heill á þeirri stundu. His servant was healed at that very hour.
Jesús kom í hús Péturs og sá að tengdamóðir hans lá með sótthita. lying in bed with a fever, Hann snart hönd hennar og sótthitinn fór úr henni. and the fever Hún reis á fætur og gekk honum fyrir beina. began to wait on him. Þegar kvöld var komið færðu menn til hans marga haldnir voru illum öndum. Illu andana rak hann út með orði einu og alla þá sjúkir voru læknaði hann. Healed all the sick. Orð Jesaja spámanns áttu að rætast. Hann tók á sig mein vor og bar sjúkdóma vora. He took up our infirmities and carried our diseases. En þegar Jesús sá mikinn mannfjölda kringum sig bauð hann lærisveinunum að fara með sig yfir vatnið. The other side of the lake. Þá kom fræðimaður einn til hans og sagði, Meistari, ég vil fylgja þér hvert sem þú ferð. Jesús sagði við hann, refar eiga greni og fuglar himins hreiður en mannsonurinn á hvergi höfði sínu að halla. Man has no place to lay his head. Annar úr hópi lærisveinana sagði við hann, Drottin, leif mig fyrst að fara og jarða föður minn. Jesús svarar honum, fylg þú mér en lát hina dauðu jarða sína dauðu. And let the dead bury their own dead. Nú fór Jesús í bátinn og lærisveinar hans fylgdu honum. Disciples followed him. Þá gerði svo mikið veður á vatninu að bylgjurnar gengu yfir bátinn. En Jesús svaf. So that the waves swept over the boat. Þeir fara til, vekja hann og segja, Drottin, bjarga okkur, við förumst. Hann sagði við þá, hví eru þið hræddir, þið trúlitlir, síðan reis hann upp, hastaði á vindinn og vatnið og varð stillilogn. And rebuked the winds and the waves. And it was completely calm. Mennirnir undrust og sögðu, hvílíkur maður er þetta? Jafnvel vindar og vatn hlýða honum. Even the wind and the waves obey him. Þegar Jesús kom yfir í byggð Gadarena, komu á móti honum frá gröfunum tveir menn haldnir illum öndum, svo skæðir að enginn mátti þann veg fara. Tombs met him. They were so violent that no one could Þeir æpa, hvað vilt þú okkur, sonur Guðs? Komstu hingað að kvelja okkur fyrir tíman? Have you come here to torture us before the appointed time? En langt frá þeim var mikil svínahjörð á beit. a large herd of pigs was feeding. Illu andarnir báðu hann og sögðu, ef þú rekur okkur út, sendu okkur þá í svínahjörðina. Shout, send us into the herd of pigs.
Hann sagði, farið út fóru þeir og í svínin og öll hjörðin ruddist fram af bröttum árbakkanum í vatnið og týndist þar. So they came out and went into the pigs, and the whole herd rushed down the steep bank into the lake and died in the water. En hirðarnir flýðu, komu til borgarinnar og sögðu öll tíðindin, líka frá mönnunum sem haldnir voru illum öndum. What had happened to the demon-possessed men. Og allir borgamenn fóru út til móts við Jesú og þegar þeir sáu hann báðu þeir hann að fara burt úr héruðum þeirra. And when they saw him, they pleaded with him to leave their region. Þá stigi Jesús í bát og hélt yfir og kom til borgar sinnar. Over and came to his own town. Þar færa menn honum lamamann sem lá í rekkju. Þegar Jesús sá trú þeirra sagði hann við lamamannin, vertu hughraustur, barnið mitt, syndir þínar eru fyrirgefnar. Jesus saw their faith. He said to the paralytic, Take heart, son, your sins are forgiven. Nokkri fræðimenn hugsuðu þá með sjálfum sér, hann guðlastar. all said to themselves, This fellow's blaspheming. En Jesús þekkti hugsanir þeirra og sagði, hví hugsið þið illt í hjörtum ykkar? Do you entertain evil thoughts in your heart? Hvort auðveldara að segja, syndir þínar eru fyrirgefnar, eða statt upp og gakk? Forgiven, or to say get up and walk? En til þess að þið vitið að mannsonurinn hefur vald á jörðu að fyrirgefa syndir þá segi ég þér, og nú talar hann við lamamannin, statt upp, tak rekki þína og far heim til þín. Take your mat and go home. Og hann stóð upp og fór heim til sín. and the man got up and went home. En fólkið sem horfði á þetta varð óttaslegið og lofaði Guð sem gefið hafði mönnum slíkt vald. God who had given such authority to men. Þá hann gekk það hann sá hann mann sitja hjá tollbúðinni, Mattis að nafni, og hann segir við hann, fylg þú mér, og hann stóð upp og fylgdi honum. Sitting at the tax collector's booth. Follow me. He told them. And Matthew got up and followed him. Nú bar svo við Jesús sat að borði í húsi hans að margir tollheimtumenn og bersendu í komu og settust þar með honum og lærisveinum hans. Þegar farísear sáu það sögðu þeir við lærisveinana, hvers vegna eitur meistari ykkar með tollheimtumönnum og bersendugum? Jesús heyrði þetta og sagði, ekki þurfa heilbrigðir læknis við heldur þeir sem sjúkir eru. The healthy who need a doctor, but the sick.
Farið og nemi hvað þetta merkir, miskunnsemi vil ég, ekki fórnir. Ég er ekki kominn til að kalla réttláta heldur syndara. Þá koma til Jesú lærisveinar Jóhannesar og segja, hví föstum við og farísear en þínir lærisveinar fasta ekki. Jesú svaraði þeim, hvort geta brúðkaupsgestir verið hryggir meðan brúðguminn er hjá þeim. En koma munu þeir dagar brúðguminn verður frá þeim tekinn. Þá munu þeir fasta. Enginn lætur bót af óþæfðum dúk á gamalt fat því þá rífur bótin út frá sér og verður að verri rifa. Ekki láta menn heldur nýtt vín á gamla belgi því þá springa belgirnir og vínið fer niður en belgirnir ónýtast. Menn láta nýtt vín á nýja belgi og varðveitist þá hvort tveggja. Meðan Jesús mælti þetta við þá kom forstöðumaður einn, laut honum og sagði, dóttir mín var að skilja við, kom og legg hönd þína yfir hana, þá mun hún lifna. Jesús stóð upp og fór með honum og lærisveinar hans. Kona sem hafði haft blóðlát í 12 ár, kom þá að baki Jesú og snart fald klæða hans. Hún hugsaði með sér, ef ég fæ aðeins snert klæði hans mun ég heil verða. Jesús sneri sér við og hann sá hana sagði hann, vertu hughraust, dóttir, trú þín hefur bjargað þér og konan varð heil frá þeirri stundu. Þegar Jesús kom að húsi forstöðumannsins og sá pípuleikara og fólkið í uppnámi, sagði hann, fari burt. Stúlkan er ekki dáin, hún sefur, en þeir hlógu að honum. Þegar fólkið hafði verið látið fara gekk hann inn og tók hönd hennar og reis þá stúlkanu. Og þessi tíðindi bárust allt héraðið. Þá Jesús hélt það hann fóru 2 blindir menn eftir honum og kölluðu, miskunna þú okkur, sonur Davíðs. Þegar hann kom heim gengu blindu mennirnir til hans. Jesús spyr þá, trúið þið að ég geti gert þetta? Þeir sögðu, já, drottinn. Þá snart hann augu þeirra og mælti, verði ykkur að trú ykkar. Og augu þeirra lukust upp. Jesús lagði ríkt á við þá og sagði, gæti þess að enginn fái að vita þetta.
En þeir fóru og víðfræðu hann í öllu því héraði. They went out and spread the news about him all over that region. Þegar þeir voru að fara var komið til Jesú með mállausan mann, haldinn illum anda. Demon-possessed and could not talk, was brought to Jesus. Og illi andinn var út rekinn tók mállesingin að mæla. Mannfjöldin undraðist og sagði, aldrei hefur þvílíkt sést í Ísrael. Crowd was amazed and said, nothing like this has ever been seen in Israel. En farísearnir sögðu, með fulltingi höfðingja illra anda rekur hann út illu andana. It is by the prince of demons that he drives out demons. Jesús fór nú alla borgir og þorp og kendi í samkundum þeirra. Hann flutti fagnaðarerindið ríkið og læknaði hvers kyns sjúkdóm og veikindi. News of the kingdom and healing every disease and sickness. En Jesús sá mannfjöldan kendi hann í brjósti hann því menn voru hrjáðir og umkomulausir eins og sauðir engan hirði hafa. Helpless like sheep without a shepherd. Þá sagði hann við lærisveina sína, uppskeran mikil en verkamenn fáir. The harvest is plentiful, but the workers are few. Biðjið því drottin uppskerunar að senda verkamenn til uppskeru sinnar. Ask the Lord of the harvest out workers into his harvest field. Og Jesús kallaði til sín lærisveina sína 12 og gaf þeim vald til að reka út óhreina anda og lækna hvers kyns sjúkdóm og veikindi. Heal every disease and sickness. Nöfn postulanna 12 þessi, fyrstur Símon, sem kallast Pétur, og Andrés bróðir hans, þá Jakob Sebedisson og Jóhannes bróðir hans. James, son of Zebedee, and his brother John. Philip, Filippus og Bartolómeus, Tómas og Mattis tollheimtumaður, Jakob Alfeusson og Taddeus. Thomas, and Matthew, the tax collector. James, son of Alphaeus, and Thaddeus. Simon, the Símon vandlætari og Júdas Iskariot, sá sveik hann. who betrayed him. Þessa 12 sendi Jesús út og mælti svo fyrir, leggir ekki leið yðar til heiðina manna og farið ekki í samverska borg. Do not go among the Gentiles, or enter any town of the Samaritans. Farið heldur til týndra sauða af Ísraelsætt. Farið og prédikið, himnaríki í nánd. The kingdom of heaven is near. Læknið sjúka, vekið upp dauða, hreinsi líkþráa, rekið út illa anda. Gefins hafið þér fengið, gefins skulu þér láta í té. Freely give. Takið ekki gull, silfur né eyri belti. Gold or silver or copper in your belts. Eigi mal til ferðar né 2 kirtla og hvorki skó né staf. Staff. Verður verkamaðurinn fæði síns. Hvar sem þér komi í borg eða þorp, spyrjist þá fyrir hver þar sé verðugur og þar sé aðsetur yðar uns þér leggið upp að nýju. Þegar þér komir í hús þá orðnið því góðs. Og sé það verðugt skal friður yðar koma yfir það, en sé það ekki verðugt skal friður yðar aftur hverfa til yðar. Turn to you. Og taki einhver ekki við yður né hlýði á orð yðar, farið þá úr því húsi eða þeirri borg og hristi dustið að fótum yðar. Sannlega segi ég yður, bærilegra mun landi Sódómu og Gómoru á dómstegi en þeirri borg. Judgment than for that town. Ég sendi yður eins og sauði meðal úlfa. Verið því kænir sem höggormar og falslausir sem dúfur. And as innocent as doves. Varið yður á mönnunum. Against men. Þeir muni draga yður fyrir dómstóla og húðstrykja yður í samkundum sínum. Þér munu leiddir fyrir landshöfðingja og konunga mín vegna til þess að bera vitni mig fyrir þeim og heiðingjunum.
En þá menn draga yður fyrir rétt skulu þér ekki hafa áhyggjur af því hvernig eða hvað þér eigið að tala. Yður verður gefið á sömu stundu hvað segja skal. Það eru ekki þér sem talið heldur talar andi föður yðar í yður. Bróðir mun selja bróður í dauða og faðir barn sitt. Börn munu rísa gegn foreldrum og valda þeim dauða. Allir munu hata yður af því að þér trúið á mig. En sá sem staðfastur allt til enda mun frelsast. Þegar menn ofsækja yður í einni borg þá flýð í aðra. Sannlega segi ég yður, þér munu ekki hafa náð til allra borga Ísraels áður en mannsonurinn kemur. Ekki lærisveinn meistaranum fremri né þjónn herra sínum. Nægja má lærisveini að vera sem meistari hans og þjóni sem herra hans. Fyrst menn kölluðu húsföðurinn Bilsebúl, hvað kalla þeir þá heimamenn hans? Óttist þá því eigi. Ekkert hulið sem eigi verður opinbert, né leynt eigi verður kunnugt. Það sem ég segi yður í myrkri skulu þér tala í birtu og það sem þér heyri hvíslað í eyra skulu þér kunngjöra á þökum uppi. Hræðist ekki þá sem líkamann deyða en fá ekki deytt sálina. Hræðist heldur þann sem megnar að tortíma bæði sálu og líkama í helvíti. Eru ekki 2 spörvar seldir fyrir smápenning? Og ekki fellur einn þeirra til jarðar án vitundar föður yðar. Á yður jafnvel höfuðhárin öll talin. Verið því óhræddir, þér eru meira virði en margir spörvar. Hvert þann sem kannast við mig fyrir mönnum mun og ég við kannast fyrir föður mínum á himnum. En þeim sem afneitar mér fyrir mönnum mun og ég afneita fyrir föður mínum á himnum. Ætlið ekki að ég sé komin að færa frið á jörð. Ég kom ekki að færa frið heldur valda sundrungu. Ég komin að gera son andvígan föður sínum, dóttur móður sinni og tengdadóttur tengdamóður sinni. Og heimamenn manns verða óvinir hans. Sá sem ann föður eða móður meir en mér mín ekki verður og sá sem ann síni eða dóttur meir en mér mín ekki verður. Hver sem tekur ekki sinn kross og fylgir mér mín ekki verður. Sá sem ætlar að finna líf sitt týnir því og sá sem týnir lífi sínu mín vegna finnur það. Sá sem tekur við yður tekur við mér og sá sem tekur við mér tekur við þeim sendi mig. Sá sem tekur við spámanni, vegna þess að hann spámaður, mun fá spámanns laun og sá sem tekur við réttlátum manni, vegna þess að hann réttlátur, mun fá laun réttlátsmanns. Og hver sem gefur einum þessara smælingja svaladrykk vegna þess eins að hann lærisveinn, sannlega segi ég yður, hann mun alls ekki missa af launum sínum. Þá Jesús hafði mælt svo fyrir við lærisveina sína 12 hélt hann það að kenna og prédika í borgum þeirra. Jóhannes heyrði í fangelsinu verk Krists. Þá sendi hann honum orð með lærisveinum sínum og spurði: Ert þú sá sem koma skal eða eigum við að vænta annars? Jesús svaraði þeim: Farið og kunngjörið Jóhannesi það sem þið heyrið og sjáið. Blindir fá sýn og haltir ganga, líkþráir hreinsast og daufir heyra, dauðir rísa upp og fátækum flutt fagnaðarerindi. Og sæll sá sem ekki hneykslast á mér. Þegar þeir voru farnir tók Jesús að tala til mannfjöldans Jóhannes: Hvað fóru þér að sjá í óbyggðum?
Reyr af vindi skekin. The desert to see. A reed swayed by the wind. Hvað fóru þér að sjá? Not what did you go out to see? Prúðbúinn mann. A man dressed in fine Nei, clothes. prúðbúna menn er að finna í sölum konunga. Fine clothes are in king's palaces. Til hvers fóru þér? To see. Að sjá spámann? Já, segi ég yður, og það meira en spámann. No prophet. Hann er sá sem er ritað. Ég sendi sendibóða minn á undan þér. Hann á að greiða þér veg. Your way before you. Sannlega segi ég yður, enginn er sá af konu fæddur sem meiri sé en Jóhannes skírari. Anyone great, En hinn minnsti í himnaríki er honum meiri. yet he who is least in the kingdom of heaven is greater than he. Frá dögum Jóhannesar skírara og til þessa er ríki himnana valdi beitt og árásamenn reyna að hremma það. And forceful men lay hold of it. Spámennirnir allir og lögmálið, allt fram að Jóhannesi, sögðu fyrir þetta. And if you are willing Og ef þér viljið við því taka, þá er hann Elía, sá sem koma skildi. to come, Hver sem eyru hefur hann heyri. Við hvað á ég að líka þessari kynslóð? Lík er hún börnum sem á torgum sitja og kallast á. little children sitting in the marketplaces calling out to others, Við lékum fyrir yður á flautu og ekki vildu þér dansa. not dance, Við sungum yður sorgaljóð og ekki vildu þér syrgja. and you did not mourn. Jóhannes kom, át hvorki né drakk, og menn segja, hann hefur illan anda. Mannsonurinn kom, át og drakk, og menn segja, hann er mathákur og vínsvelgur, vinur tollheimtumanna og bersindugra. En spekinn sannast af verkum sínum. But wisdom is proved right by her actions. Þá tók Jesús að ávíta borginnar, þar sem hann hafði gert flest kraftaverk sín, fyrir að hafa ekki tekið sinnaskiptum. because they did not repent. Veið þér, Korasín. Veið þér, Betsaida. Ef gerst hefði í Týrus og Sídon kraftaverkin, sem gerðist í ykkur, hefðu þær löngu iðrast í sekk og ösku. If the miracles that were performed in you had been performed in Tyre and Sidon, they would have repented long ago in sackcloth and ashes. But I En ég segi ykkur, Týrus og Sídon mun bærilegra á dómstegi en ykkur. for Tyre and Sidon on the day of judgment than for you. And you Og þú, Kapernám, verður þú hafinn til himins? skies no. Nei, til heljar mun þér steift verða. Ef gerst hefði í sódómu kraftaverkin, sem gerðist í þér, þá stæði hún enn í dag. The miracles that were performed in you had been performed in Sodom. It would have remained to this day. En ég segi yður, landi sódómu mun bærilegra á dómstegi en þér. For Sodom on the day of judgment than for you. Á þeim tíma tók Jesús svo til orða, ég vegsama þig, Faðir, drottin himins og jarðar, að þú hefur hulið þetta spekingum og hyggindamönnum en opinbera það smælingjum. Because you've hidden these things from the wise and learned and revealed them to little children. Já, Faðir, svo var þér þóknanlegt.
Allt hefur faðir minn falið mér og enginn þekkir soninn nema faðirinn, né þekkir nokkur föðurinn nema sonurinn og sá sonurinn vill opinbera hann. Father. And no one knows the Father except the Son. And those to whom the Son chooses to reveal him. Komið til mín, öll þér sem erfiðið og þunga eru hlaðin, og ég mun veita yður hvíld. And I will give you rest. Takið á yður mitt ok og lærið af mér því að ég er hógvær og af hjarta lítillátur, og þá munu þér finna hvíld sálum yðar. Humble in heart. You will find rest for your souls. Því að mitt ok er ljúft og byrði mín létt. My burden is light. Þessa mundi fór Jesús sálönd á hvíldardegi. Lærisveinar hans kendu hungurs og tóku að tína kornöx og eta. His disciples were hungry and began to pick some heads of grain and eat them. Þegar farísear sáu það sögðu þeir við hann, lít á, lærisveinar þínir gera það sem ekki er leyft að gera á hvíldardegi. Lawful on the Sabbath. Jesús svaraði þeim, hafið þið ekki lesið hvað Davíð gerði þegar hann hungraði og menn hans? Hann fór inn í Guðs hús og þeir átu skoðunabrauðin sem hvorki hann né menn hans og engir nema prestarnir máttu eta. Which was not lawful for them to do, but only for the priests. Eða hafið þið ekki lesið í lögmálinu að prestar vanhelga hvíldardaginn í musterinu á hvíldardögum og eru þó án saka? En ég segi ykkur, hér er meira en musterið. Ef þið hefðu skilið hvað felst í orðunum, miskunn sem ég vilji, ekki fórnir, mundu þið ekki hafa sakfellt saklausa menn. Því að mannsonurinn er drottinn hvíldardagsins. Jesús fór þaðan og kom í samkundu þeirra. Þar var maður með visna hönd. Og þeir spurðu Jesú, er leyfilegt að lækna á hvíldardegi, þeir hugðust kæra hann. Is it lawful to heal on the Sabbath? He said to them, Hann svarar þeim, nú á einhver ykkar eina sauðkind og hún fellur í gryfju á hvíldardegi. Mundi hann ekki taka hana og draga upp úr? Hve miklu er þó maðurinn sauðkindinni fremri? Það er því leyfilegt að gera góðverk á hvíldardegi. Therefore it is lawful to do good on the Sabbath. Síðan segir hann við mannin, réttu fram hönd þína, hann rétti fram höndina og hún varð heil sem hin. so he stretched it out, and it was completely restored, just as sound as the other. Þá gengu farísearnir út og tóku saman ráð sín gegn honum hvernig þeir gætu náð lífi hans. Þegar Jesús var þess vís fór hann þaðan. Margir fylgdu honum og alla læknaði hann. And he healed all their sick, En hann lagði ríkt á við þá að þeir gerðu hann eigi kunnan. Þannig átti það að rætast sem Jesaja spámaður sagði fyrir the prophet Isaiah. Sjá þjón minn sem ég hef útvalið, minn elskaða sem ég hef velþóknun á. Ég mun láta anda minn koma yfir hann og hann mun boða þjóðunum rétt. I will put my spirit on him,
Hvorki mun hann þráttan ég hrópa og lætur ekki heyra rödd sína á strætum. No one will hear his voice in the streets. Brákaðan reyr brýtur hann ekki og dapraðan hörkveik slekkur hann ekki, uns hann hefur leitt réttin til sigurs. Till he leads justice to victory. Á nafn hans muni þjóðirnar vona. Nations will put their hope. Þá var maður færður til Jesú haldinn illum anda, blindur og mállaus. Hann læknaði hann svo að hinn mállausi gat talað og séð. And Jesus healed him so that he could both talk and see. Allt fólki varð furðu lostið og sagði, hann þó ekki sonur Davíðs. Þegar farísear heyrðu það sögðu þeir, þessi maður rekur ekki út illa anda nema með fulltingi Beelzebúls, höfðingja illra anda. Demons. That this fellow drives out demons. En Jesús vissi hugsanir þeirra og sagði við þá, hvert það ríki sem sjálfu sér sundurþykkt leggst í auðn og hver sú borg eða heimili sem sjálfu sér sundurþykkt fær ekki staðist. Ef Satan rekur Satan út hann sjálfum sér sundurþykkur. Hvernig fær ríki hans þá staðist? Og ef ég rek illu andana út með fulltingi Beelzebúls, með hverju reka þá yðar menn þá út? Því skulu þeir vera dómarar yðar. En ef ég rek illu andana út með Guðs anda, þá Guðs ríki þegar yfir yður komið. Eða hvernig fær nokkur brotist inn í hús hinn sterka og rænt eigum hans, nema hann bindi áður hinn sterka, þá getur hann rænt hús hans. Hver sem ekki með mér á móti mér og hver sem safnar ekki saman með mér, hann sundurdreifir. Þess vegna segi ég yður, hver synd og guðlaustun verður mönnum fyrirgefin, en guðlast gegn andanum verður ekki fyrirgefið. Every sin and blasphemy will be forgiven men. But the blasphemy against the Spirit will not be forgiven. Hverjum sem mælir gegn mannsinninum verður það fyrirgefið, en þeim sem mælir gegn heilugum anda verður ekki fyrirgefið, hvorki í þessum heimi né í hinum komanda. Neither in this age or in the age to come. Annarkvort tréð gott og ávöxturinn góður eða tréð vont og ávöxturinn vondur. Því af ávöxtinum þekkist tréð. Or make a tree bad and its fruit will be bad. A tree is recognized by its fruit. Þér nöðrukinn, hvernig getið þér, sem eru vond, tala gott? Af gnæð hjartans mælir munnurinn. Anything good. Out of the overflow of the heart, the mouth speaks. Góður maður ber gott fram úr góðum sjóði, en vondur maður ber vont fram úr vondum sjóði. Stored up in him, and the evil man brings evil things out of the evil stored up in him. En ég segi yður, á dómstegi munu menn verða að svara fyrir hvert ónýtjorð sem þeir mæla. Því af orðum þínum muntu sýknaður og af orðum þínum muntu sakfelldur verða. By your words, he will be condemned. Þá sögðu nokkri fræðimenn og farísear við Jesú, meistari, við viljum sjá þig gera tákn. Teacher, we want to see a miraculous sign from you.
Jesús svaraði þeim, vond og ótrú kynslóð heimtar tákn, en eigi verður henni annað tákn gefið en tákn Jónasar spámanns. Except the sign of the prophet Jonah. Jónas var í kviði stórkvelisins 3 daga og 3 nætur og eins mun mannsonurinn vera 3 daga og 3 nætur í skauti jarðar. Nínivemenn munu koma fram í dóminum ásamt kynslóð þessari og sakfella hana því að þeir tóku sinnaskiptum við prédikun Jónasar og hér er meira en Jónas. Now one greater than Jonah is here. Drottning Suðurlanda mun rísa upp í dóminum ásamt þessari kynslóð og sakfella hana því að hún kom frá endimörkum jarðar að heyra speki Salómons og hér er meira en Salómon. And now one greater than Solomon is here. En sagði Jesús, þegar óhreinn andi fer út af manni reikar hann eyðihrjóstur og leitar hælis en finnur ekki. Þá segir hann, ég vil hverfa aftur í hús mitt þaðan sem ég fór. Og hann kemur og finnur það tómt, sópað og prýtt. Fer hann og tekur með sér 7 aðra anda sér verri og þeir fara inn og setjast þar að og verður svo hlutskipti þess manns verra eftir en áður. Eins mun fara fyrir þessari vondu kynslóð. And the final condition of that man is worse than the first. That is how it will be with this wicked generation. Meðan Jesús var enn að tala við fólkið komu móðir hans og bræður. Þau stóðu úti og vildu tala við hann. Einhver sagði við hann, móðir þín og bræður standa hér úti og vilja tala við þig. Jesús svaraði þeim við hann mælti, hver er móðir mín og hverjir eru bræður mínir? Og hann rétti út höndina yfir lærisveina sína og sagði, hér er móðir mín og bræður mínir. Hver sem gerir vilja föður míns sem er á himnum, sá er bróðir minn, systir og móðir. Sama dag gekk Jesús að heiman og settist við vatnið. Svo mikill mannfjöldi safnaðist að honum að hann varð að stíga í bát og sitja þar. En allt fólki stóð á ströndinni. Jesús talaði margt til þess í dæmisögum. Hann sagði, sá maður gekk út að sá. Og þá hann sáði féll sumt hjá götunni og fuglar komu og átu það upp. Sumt féll í grýtta jörð þar sem var lítill jarðvegur og þar hann skjótt upp því það hafði ekki djúpa jörð. Þegar sól hækkaði visnaði það og sökum þess að það hafði ekki rótfestu skrælnaði það. Sumt féll meðal þyrna og þyrnarnir uxu og kæfðu það. En sumt féll í góða jörð og bar ávöxt, sumt 100-faldan, sumt 60-faldan og sumt 30-faldan. Hver sem eyru hefur hann heyri. Þá komu lærisveinarnir til hans og spurðu, hvers vegna talar þú til fólksins í dæmisögum? Hann svaraði, ykkur er gefið að þekkja leynda dóma himnaríkis, öðrum er það ekki gefið. Því að þeim sem hefur mun gefið verða og hann mun hafa gnægð en frá þeim sem eigi hefur mun tekið verða jafnvel það sem hann hefur. Þess vegna tala ég til þeirra í dæmisögum að sjáandi sjá þau ekki og heyrandi heyra þau ekki né skilja.
They do not hear or understand. Á þeim rætist spádómur Jesaja, með eyrum munu þér heyra og alls ekki skilja og sjáandi munu þér horfa og ekkert sjá. You will be ever hearing, but never understanding. You will be ever seeing, but never perceiving. Því að hjarta líðs þessa sljótt orðið og illa heyra þeir með eyrum sínum og augunum hafa þeir lokað, svo að þeir sjái ekki með augunum né heyri með eyrunum og skilji með hjartanu og snúi sér og ég lækni þá. Hear with their ears, understand with their hearts, and turn. And I would heal them. En sæl eru augu ykkar af því að þau sjá og eyru ykkar af því að þau heyra. Sannlega segi ég ykkur, margir spámenn og réttláti menn þráðu að sjá það sem þið sjáuð, en sáu það ekki og heyra það sem þið heyrið, en heyrðu það ekki. Heyrið þá hvað dæmisagan Sálmanninn merkir. Þegar einhver heyrir orðið ríkið og skilur ekki, þá kemur hinn vondi og rænir því sem sáð var í hjarta hans. Það sem sáð var við götuna merkir þetta. Það sem sáð var í grýtta jörð merkir þann sem tekur orðinu með fögnuðum leið og hann heyri það. En hefur enga rótfestu. Hann kvikull og þrengingverður eða ofsókn vegna orðsins bregst hann þegar. Það sáð var meðal þyrna merkir þann sem heyrir orðið en áhyggjur heimsins og tál auðafana kefja orðið svo það ber engan ávöxt. En það sáð var í góða jörð merkir þann sem heyrir orðið og skilur það. Hann sá sem ber ávöxt og gefur af sér 100-falt, 60-falt eða 30-falt. Aðra dæmisögu sagði Jesús þeim, líkt himnaríki og mann sáði góðu sæði í akur sinn. En menn voru í svefni kom óvinur hans, sáði illgresi meðal hveitisins og fór síðan. Þegar sæði spratt upp og tók að bera ávöxt kom illgresið og í ljós. Þá komu þjónar húsbóndans til hans og sögðu við hann, Herra, sáðu þú ekki góðu sæði í akur þinn? Hvaðan kemur illgresið? Hann svaraði þeim, þetta hefur einhver óvinur gert. Þjónarnir sögðu við hann, viltu að við förum og reytum það? Hann sagði, nei, með því að tína illgresið gætu þið slitið upp hveitið leið. Látið hvort tveggja vaksa saman fram að kornskurði. Þegar komin kornskurðatíð mun ég segja við kornskurðamenn, safnið fyrst illgresinu og bindi í bundin til að brenna því en hirði hveitið í hlöðu mína. Aðra dæmisögu sagði Jesús þeim, líkt himnaríki mustarskorni sem maður tók og sáði í akur sinn. Smæst það allra sáðkorna, en nær það vex það öllum jurtum meira, það verður tré, og fuglar himins koma og hreiðra sig í greinum þess. Aðra dæmisögu sagði Jesús þeim, líkt himnaríki súrdegi kona tók og fól í 3 mælum mjöls uns það sýrðist allt. Þetta allt talaði Jesús í dæmisögum til fólksins og án dæmisagna talaði hann ekki til þess. Það átti að rætast sem Guð lét spámanninn segja, ég mun tala í dæmisögum og boða það sem hulið var frá sköpun heims. Þá skildi Jesús við mannfjöldan og fór inn. Lærisveinar hans komu til hans og sögðu, skýrðu fyrir okkur dæmisöguna illgresið á akrinum. Hann mælti, sáir góða sæðinu mannsonurinn. Akurinn heimurinn, góða sæði merkir börn ríkisins en illgresi börn hins vonda.
the sons of the evil one. Óvinurinn sem sáði því djöfullinn. Kornskurðurinn endir veraldar og kornskurðamennirnir englar. And the harvesters are angels. Eins og illgrisinu safnað og brennt í eldi, þannig verður við endi veraldar. So it will be at the end of the age. Mannsonurinn mun senda engla sína og þeir munu nema brott úr ríki hans allt sem leiðir í villu og alla illt fremja. Everything that causes sin and all who do evil. Og kasta þeim í eldsofnin. Fiery furnace where Þar verður grátur og gnístran tanna. then the Þá munu þau sem hlýtt hafa Guði skína sem sól í ríki föður þeirra. Hver sem eyru hefur hann heyri. he who has ears, let him hear. En sagði Jesús, líkt himnaríki fjársjóði sem fólkin var í jörðu og maður fann og leyndi. Í fögnuði sínum fór hann, seldi allar eigur sínar og keypti akur þann. Found it, he hid it again. And then in his joy, sold all he had and bought that field. En himnaríki líkt kaupmanni sem leitaði að fögrum perlum. Is like a merchant looking for fine pearls. When he found Og hann fann eina dýrmæta perlu fór hann, seldi allt sem hann átti og keypti hana. and bought it. En himnaríki líkt neti sem lagt í sjó og safnar alls kyns fiski. That was let down into the lake and caught all kinds of fish. When it was Þegar það fullt draga menn það á land, setjast við og safna þeim góðu í ker en kasta þeim óeitu burt. fish in baskets, but threw the bad away. Svo mun verða þegar veröld endar, englarnir munu koma, skilja vonda menn frá réttlátum. Og kasta þeim í eldsofnin. Where there will be weeping. Þar verður grátur og gnístran tanna. Hafið þið skilið allt þetta? Já, svöruðu lærisveinarnir. They replied. Jesús sagði við þá, þannig sérhver fræðimaður sem orðin lærisveinn himnaríkis líkur húsföður sem ber fram nýtt og gamalt úr forðabúri sínu. Is like the owner of a house who brings out of his storeroom new treasures as well as old. Þegar Jesús hafði lokið þessum dæmisögum hélt hann þaðan. He moved on from there. Hann kom í ættborg sína og tók að kenna þeim í samkundu þeirra. Their synagogue, Þeir undrust stórum og sögðu, hvaðan kemur honum þessi speki og kraftaverkin? they asked. Þetta ekki sonur smiðsins? Heitir ekki móðir hans María og bræður hans Jakob, Jósef, Símon og Júdas? Og eru ekki systur hans allar hjá okkur? Hvaðan kemur honum þá allt þetta? Og þeir höfnuðu honum hneykslaðir. En Jesús sagði við þá, hvergi spámaður minna metin en í landi sínu og með heimamönnum. House is a prophet without honor. Og hann gerði þar ekki mörg kraftaverk sökum vantrúar þeirra. Of their lack of faith. Þessar myndir spyr Heródes fjórðungsstjóri tíðindin af Jesú. Og hann segir við sveina sína, þetta Jóhannes skírari, hann risinn frá dauðum, þess vegna gerir hann þessi kraftaverk. That is why miraculous powers are at work in him. En Heródes hafði látið taka Jóhannes höndum, fjötra hann og varpa í fangelsi vegna Heródíasar, konu Filippusar, bróður síns. Því Jóhannes hafði sagt við hann, þú mátt ekki eiga hana. Heródes vildi deyða hann en óttaðist fólki þar en menn töldu hann vera spámann. En á afmælistegi Heródesar dóttir Heródíasar dans frammi fyrir gestunum og hreif Heródes svo, að hann sór þess eið að veita henni hvað sem hún bæði Whatever she asked. Að undirlagi móður sinnar segir hún, gef mér hér á fati höfuð Jóhannesar skírara.
Konungur varð hryggur við en vegna eiðsins og gesta sinna bauð hann að veita henni þetta. He ordered that her request be granted. Hann sendi böðla í fangelsið og lét hálshöggva Jóhannes þar. Höfuð hans var borið inn á fati og fengi stúlkunni en hún færði móður sinni. Lærisveinar Jóhannesar komu, tóku líkið og greftruðu, fóru síðan og sögðu Jesú. Þegar Jesús heyrði þetta fór hann þaðan á báti á óbyggðan stað og vildi vera einn. En fólki frétti það og fór gangandi á eftir honum úr borgunum. Hearing of this, the crowds followed him on foot from the towns. Þegar Jesús steig á land sá hann þar margt manna, hann kenndi í brjósti þá og læknaði þá sjúkir voru. And healed their sick. Kvöldi komu lærisveinarnir að máli við Jesú og sögðu, hér engin mannabyggð og dagur liðinn. Lát nú fólki fara svo að það geti náð til þorpanna og keypt sér vistir. Jesú svaraði þeim, fólki þarf ekki að fara, gefið því sjálfi mat. Þeir svara honum, við höfum hér ekki nema 5 brauð og 2 fiska. Hann segir, færi mér það hingað. He directed the people to sit down on the grass. Og hann bauð fólkinu að setjast í grasið. Þá tók hann brauðin 5 og fiskana 2, leit upp til himins, þakkaði Guði, braut brauðin og gaf lærisveinunum en þeir fólkinu. Then he gave them to the disciples. The disciples gave them to the people. Og allir neittu og urðu mettir. Og þeir tóku saman brauðbitana af gengu, 12 körfur fullar. En þeir sem neitt höfðu voru 5.000 karlmanna, auk kvenna og barna.
Tafarlaust knúði Jesús lærisveina sína að fara í bátinn og halda á undan sér yfir meðan hann sendi fólki brott. Og hann hafði látið fólki fara gekk hann til fjalls að biðjast fyrir í einrúmi. Þegar kvöld var komið var hann þar einn. En báturinn var þegar kominn langt frá landi og lá undir áföllum því að vindur var á móti. En langt var liðið nætur kom Jesús til þeirra, gangandi á vatninu. Þegar lærisveinarnir sáu hann ganga á vatninu var þeim bilt við. Þeir sögðu, þetta vofa og æptu af hræðslu. En Jesús mælti jafnskjótt til þeirra, verið hughraustir, það ég, verið óhræddir. Pétur svaraði honum, ef það ert þú, drottinn, þá bjóð mér að koma til þín á vatninu. Jesús svaraði, kom þú, og Pétur stíg úr bátnum og gekk á vatninu til hans. En hann sá ofviðrið varð hann hræddur og tók að sökkva. Þá kallaði hann, drottinn, bjarga þú mér. Jesús rétti þegar út höndina, tók í hann og sagði, trúlitli maður, hví efaðist þú? Þeir stigu í bátinn og þá lægði vindinn. En þeir sem í bátnum voru féllu fram fyrir honum og sögðu, sannarlega ert þú sonur Guðs. Þegar þeir höfðu náð yfir komu þeirra landi við Genesaret. Fólkið á þeim stað þekkti Jesú og sendi boð allt nágrennið og menn færðu til hans alla þá sjúkir voru. Þeir báðu hana með að rétt snerta fald klæða hans og allir, sem snertu hann, urðu alheilir. Nú komu til Jesú farísear og fræðimenn frá Jerúsalem og sögðu. Hvers vegna brjóta lærisveinar þínir erfikenning forfeðranna? Þeir þvo ekki hendur sínar áður en þeir neita matar. Hann svaraði þeim, hvers vegna brjótið þið sjálfir boðorð Guðs sakir erfikenningar ykkar? Guð hefur sagt, heiðra föður þinn og móður, og hver sem formælir föður eða móður skal deyja. En þið segið, hver sem segir við föður sinn eða móður, það sem ég hefði átt að styrkja þig með gef ég til musterisins. Hann þarf ekki að heiðra föður sinn eða móður.
Þið ógildið orð Guðs með erfikenningu ykkar. Hræsnarar, sannspár var Jesaja ykkur hann segir. Þessir menn heiðra mig með vörunum, en hjarta þeirra langt frá mér. Til einskis dýrka þeir mig því að þeir kenna það eitt sem menn hafa samið. Og Jesús kallaði til sín mannfjöldan og sagði, heyrið og skiljið. Ekki sörgar það mannin sem inn fer í munnin, hitt sörgar mannin sem út fer af munni. Þá komu lærisveinar hans og sögðu við hann, veistu að farísearnir fyrtust við það sem þú sagðir? Jesús svaraði, sér hver jurt, sem faðir minn himneskur hefur eigi gróðursett, mun upprætt verða. Látið þá eiga sig. Þeir eru blindir, leiðtogar blindra. Ef blindur leiðir blindan falla báðir í gryfju. Þá sagði Pétur við Jesú, skýrðu fyrir okkur líkinguna. Hann svaraði, hafið þið ekki enn skilið? Skiljið þið ekki að allt, sem inn kemur í munnin, fer í magan og lendir síðan í safnþróni. En það sem út fer af munni kemur frá hjartanu. Og slíkt sörgar mannin. Því að frá hjartanu koma illar hugsanir, manndráp, hórdómur, sörlifnaður, þjófnaður, ljúgvitni, lastmælgi. Þetta er það sem sörgar mannin. En að eta með ófegnum höndum sörgar engan mann. Þaðan hélt Jesús til byggða Týrusar og Sídónar. Þá kom kona nokkur kanverskur þeim héruðum og kallaði, miskunna þú mér, drottinn, sonur Davíðs. Dóttir mín er mjög kvalin af illum anda. En Jesús svaraði henni engu orði. Lærisveinar hans komu þá og báðu hann, láttu hana fara, hún eltir okkur með hrópum. Jesús mælti, ég er ekki sendur nema til týndra sauða af Ísraelsætt. Konan kom, laut honum og sagði, drottinn, hjálpa þú mér. Hann svaraði, ekki sæmir að taka brauð barnanna og kasta því fyrir hundana. Hún sagði, satt er það, drottinn, þó eta hundarnir móla þá sem falla af borðum húsbænda þeirra. Þá mælti Jesús við hana, kona, mikil er trú þín. Verði þér sem þú vilt, og dóttir hennar varð heil frá þeirri stundu. Þaðan fór Jesús og kom að Galílevatni. Og hann gekk upp á fjall og settist þar. Menn komu til hans hópum saman og höfðu með sér haltamenn og blinda, fatlaða, mállausa og marga aðra og lögðu þá fyrir fætur hans og hann læknaði þá. Fólkið undraðist þegar það sá mállausa mæla, fatlaða heila, halta ganga og blinda sjá. Og þeir lofuðu Guð Ísraels.
Jesús kallaði til sín lærisveina sína og sagði, ég kenni í brjósti mannfjöldan. Menn hafa nú hjá mér verið 3 daga og hafa ekkert til matar. Ég vil ekki láta þá fara fastandi frá mér, þeir gætu örmagnast á leiðinni. Lærisveinarnir sögðu, hvar fáum við nóg brauð til að metta allt þetta fólk hér í óbyggðum? Jesús spyr, hve mörg brauð hafið þið? Þeir svara, 7 og fáeina smáfiska. Þá bauð hann fólkinu að setjast á jörðina. Tók brauðin 7 og fiskana, gerði þakkir og braut þau og gaf lærisveinunum en lærisveinarnir fólkinu. Them to the disciples, and they in turn to the people. They all ate and were satisfied. Allir neittu og urðu mettir. Síðan tóku þeir saman leifarnar, 7 körfur fullar. En þeir sem neitt höfðu voru 4.000 karlmanna, auk kvenna og barna. Síðan let Jesús fólki fara, stíg í bátinn og kom í Magadanbyggðir. And went to the vicinity of Magadan. Þá komu farísear og saddúkear, vildu freista Jesú og báðu hann að sýna sér tákn af himni. To show them a sign from heaven. Jesús svaraði þeim, að kvöldi segið þið, það verður góðviðri því að roði er á lofti. Fair weather, for the sky is red. Og að morgni, illviðri í dag, himinin er rauður og þungbúinn. Útlit loftsins kunni þið að ráða en ekki tákn tímana. You know how to interpret the appearance of the sky, but you cannot interpret the signs of the times. A wicked and Vond og ótrú kynslóð heimtar tákn, en eigi verður henni annað tákn gefið en tákn Jónasar, síðan skildi hann við þá og fór. except the sign of Jonah. Jesus then left them and went away. Þegar lærisveinarnir fóru yfir vatnið höfðu þeir gleymt að taka með sér brauð. Jesús sagði við þá, gætið ykkar, varist súrdeig farísea og saddúkea. Be on your guard against the yeast of the Pharisees and Sadducees. En lærisveinarnir ræddu sín á milli að þeir hefðu ekki tekið brauð. It is because we didn't bring any bread. Jesús var þess vís og sagði, hvað eru þið að tala það, trúlitli menn, að þið hafið ekki brauð? Why are you talking among yourselves about having no bread? Skynjið þið ekki enn? Minnist þið ekki brauðana 5 handa 5.000 og hve margar körfur þið tóku saman? Eða brauðana 7 handa 4.000 og hve margar körfur þið tóku saman? Hvernig má það vera að þið skynjið ekki að ég var ekki að tala brauð við ykkur? Varist súrdeig farísea og saddúkea. Yeast of the Pharisees and Sadducees. Þá skildu þeir að hann hafði ekki talað að varast súrdeig í brauði heldur kenningu farísea og saddúkea. In bread, but against the teaching of the Pharisees and Sadducees. Þegar Jesús kom í byggðir Sesare Filipi spurði hann lærisveina sína, hvert segja menn mannsoninn vera? Who do people say the Son of Man is? Þeir svöruðu, sumir Jóhannes skírara, aðrir Elía og enn aðrir Jeremía eða einn af spámönnunum.
Hann spyr, en þið, hvert segið þið mig vera? Who do you say I am? Símon Pétur svarar, þú ert Kristur, sonur hins lifanda Guðs. Þá segir Jesús við hann, sæll ert þú, Símon Jónasson. Enginn maður hefur opinberað þér þetta heldur faðir minn í himninum. For this was not revealed to you by man, but by my Father in heaven. Og ég segi þér, þú ert Pétur, kletturinn, og á þessum kletti mun ég byggja kirkju mína og máttur heljar mun ekki á henni sigrast. Ég mun fá þér líkla himnaríkis og hvað sem þú bindur á jörðu mun bundið á himnum og hvað sem þú leysir á jörðu mun leyst á himnum. Þá lagði hann ríkt á við lærisveinana að segja engum að hann væri Kristur. Upp frá þessu tók Jesús að skýra lærisveinum sínum frá því að hann ætti að fara til Jerúsalem og líða þar mikið af völdum öldunga, æðstu presta og fræðimanna og verða líflátin en rísa upp á þriðja degi. En Pétur tók hann á einmæli og fór að átelja hann, Guð forði þér frá því, drottinn, þetta má aldrei fyrir þig koma. Jesús sneri sér við og mælti til Péturs, vík frá mér, Satan, þú vilt bregða fæti fyrir mig, þú hugsar ekki það sem Guðs heldur það sem manna er. Not having by the things of God. Þá mælti Jesús við lærisveina sína, hver sem vill fylgja mér afneiti sjálfum sér, taki krossinn og fylgi mér. And take up his cross and follow me. Því að hver sem vill bjarga lífi sínu mun týna því og hver sem týnir lífi sínu mín vegna mun finna það. Whoever loses his life for me will find it. Hvað stóðar það mannin að eignast allan heiminn og glata sálu sinni? Eða hvað gæti maður látið til endurgjalds fyrir sálu sína? What can a man give in exchange for his soul? Mannsonurinn mun koma í dýr föður síns með englum sínum og þá mun hann gjalda sér hverjum eftir breytni hans. Person according to what he has done. Sannlega segi ég ykkur, nokkri þeirra sem hér standa munu ekki mæta dauða sínum fyrr en þeir sjá mannsoninn koma í ríki sínu. Will not taste death before they see the Son of Man come into his kingdom. Eftir 6 daga tekur Jesús með sér þá Pétur, Jakob og Jóhannes, bróður hans, og fer með þá upp á hátt fjall að þeir væru einir saman. Þar ummyndaðist hann fyrir augum þeirra, ásjóna hans skein sem sól og klæði hans urðu björt eins og ljós. And his clothes became as white as the light. Og Mós og Elía birtust þeim og voru þeir á tali við Jesú. Elijah, talking with Jesus. Pétur tók til máls og sagði við Jesú, Drottinn, gott að við erum hér. Ef þú vilt skal ég gera hér 3 tjaldbúðir, þér eina, Móse eina og Elía eina. One for Moses and one for Elijah. Meðan Pétur var enn að tala skyggði yfir þá bjart ský og rödd úr skínu sagði, þessi er minn elskaði sonur sem ég hef velþóknun á, hlýðið á hann. Whom I love. With him I am well pleased. Listen to him. Þegar lærisveinarnir heyrðu þetta féllu þeir fram á ásjónur sínar og hræddust mjög.
Jesús gekk til þeirra, snart þá og mælti, rísið upp og óttist ekki. En þeir hófu upp augu sín sáu þeir engan nema Jesú einan. Á leiðinni ofan fjallið bauð Jesús þeim, segir engum frá sýninni fyrr en mannssonurinn risinn upp frá dauðum. until the Son of Man has been raised from the dead. Lærisveinarnir spurðu hann, hví segja fræðimennirnir að Elía eigi fyrst að koma? Jesús svaraði, víst kemur Elía og færir allt í lag. En ég segi ykkur, Elía þegar kominn og menn þekktu hann ekki heldur gerðu honum allt sem þeir vildu. Eins munu þeir láta mannssoninn þola píslir. Þá skildu lærisveinarnir að Jesús hafði talað við þá Jóhannes skírara. Þegar þeir komu til fólksins gekk maður til Jesú, féll á kné fyrir honum og sagði, Drottinn, miskunna þú syni mínum. Hann tungsjúkur og illa haldinn. Oft fellur hann á eld og oft í vatn. Ég fór með hann til lærisveina þinna, en þeir gátu ekki læknað hann. Jesús svaraði, þú vantrúa og rangsnúna kynslóð, hversu lengi á ég að vera hjá ykkur? Hversu lengi á ég að umbera ykkur? Færið hann hingað til mín. How long shall I stay with you? How long shall I put up with you? Bring the boy here to me. Og Jesús hastaði á hann og illi andinn fór úr honum. Og sveinninn varð heill frá þeirri stundu. Þá komu lærisveinarnir til Jesú og spurðu hann einslega, hvers vegna gátum við ekki rekið hann út? Jesús svaraði þeim, vegna þess að ykkur skortir trú. Sannlega segi ég ykkur, ef þið hafið trú eins og mustarskort getið þið sagt við fjall þetta, flytið héðan og þangað og það mun flytja sig. Ekkert verður ykkur megn. Small as a mustard seed, you can say to this mountain, move from here to there, and it will move. Nothing will be impossible for you. En þetta kyn verður eigi út rekið nema með bæn og föstu. Þegar þeir voru saman í Galíleu sagði Jesús við þá, mannssonurinn verður framseldur í manna hendur. Og þeir munu lífláta hann, en á þriðja degi mun hann upprísa, þeir urðu mjög hryggir. And the disciples were filled with grief. Þá þeir komu til Kapernóm gengu menn þeir sem heimta inn musteriskjaldið til Péturs og spurðu, geldur meistari ykkar eigi musteriskjaldið? Doesn't your teacher pay the temple tax? Yes. Pétur hvað svo vera? En hann kom inn tók Jesús fyrr til máls og mælti, hvað líst þér, Símon? Af hverjum heimta konungar jarðarinnar toll eða skatt?
Af börnum sínum eða vandalausum? When Peter came into the house, Jesus was the first to speak. What do you think, Simon? He asked, From whom do the kings of the earth collect duty and taxes? From their own sons or from others? Af vandalausum, sagði Pétur. Jesús mælti, þá þurfa börnin ekki að greiða skatt. En til þess við hneykslum þá ekki skaltu fara niður af vatni og renna öngli, taktu síðan fyrsta fiskinn, sem þú dregur, opna munn hans og muntu finna pening. Tak hann og greið þeim fyrir mig og þig. Take it and give it to them for my tax and yours. Þetta leyti komu lærisveinarnir til Jesú og spurðu, hver mestur í himnaríki? Jesús kallaði til sín lítið barn, setti það meðal þeirra. and he said, Og sagði, sannlega segi ég yður, þér komist aldrei í himnaríki nema þér snúið við og verðið eins og börn. Hver sem auðmýkir sig og verður eins og barn þetta, sá mestur í himnaríki. Hver sem tekur við einu slíku barni í mínu nafni tekur við mér. En hverjum þeim sem tælir til falls einn af þessum smælingjum, sem á mig trúa, væri betra að vera sökkt í sjávardjúp með mylnustein hengdan háls. Him to have a large millstone hung around his neck and to be drowned in the depths of the sea. Woe to the world because Vei heiminum vegna ginninga hans. of sin. Hjá ginningum verður eigi komist en vei þeim manni sem veldur. Woe to the men to whom they come. Ef hönd þín eða fótur tælir þig til falls þá sníð hann af og kasta frá þér. Betra er þér handarvana eða höftum inn að ganga til lífsins, en hafa báðar hendur og báða fætur og verða kastað í hinn eilífa eld. Better for you to enter life maimed or crippled than to have two hands or 2 feet and be thrown in eternal fire. And if your Og ef auga þitt tælir þig til falls, þá ríf það úr og kasta frá þér. Betra er þér eineiðum inn að ganga til lífsins en hafa bæði augu og verða kastað í eldsvítið. and to be thrown into the fire of hell. Varist að forsmá nokkuð þessara smælingja. Ég segi yður að englar þeirra á himnum njóta jafnan návistar míns himneska föður. Því að mannsonurinn er komin að frelsa hið týnda. Hvað virðist yður? Ef einhver á 100 sauði og einn þeirra villist frá, skilur hann ekki þá 99 eftir í fjallinu og fer að leita þess sem villtur er. 9 on the hills and go to look for the one that wandered off. Og auðnist honum að finna hann, þá segi ég yður með sanni að hann fagnar meir yfir honum en þeim 99 sem viltust ekki frá. That did not wander off. In the same Þannig er það eigi vilji yðar himneska föður að nokkur þessara smælingja glatist. Ef bróðir þinn syndgar, gegn þér, skaltu fara og tala fyrir honum og sé það ykkar einna í milli. Láti hann sér segjast hefur þú endurheimt bróður þinn. En láti hann sér ekki segjast skaltu taka með þér 1 eða 2 að hvert orð sé staðfest með framburði 2 eða 3 vitna. Ef hann skeiti þeim ekki þá sé það söfnuðinum. Skeiti hann ekki söfnuðinum heldur, sé hann þér sem heiðingi eða tollheimtumaður. treat him as you would a pagan or a tax collector. Sannlega segi ég yður, hvað sem þér bindið á jörðu mun bundið á himni og hvað sem þér leysið á jörðu mun leyst á himni. Bound in heaven. And whatever you loose on earth will be loosed in heaven. En segi ég yður, ef 2 yðar verða einhuga hér á jörð í bæn sinni, mun faðir minn á himnum veita þeim allt sem þeir biðja Agree about anything you ask for. It will be done for you by my Father in heaven.
Því að hvar sem 2 eða 3 eru saman komnir í mínu nafni, þar ég mitt á meðal þeirra. Þá gekk Pétur til hans og spurði, Drottinn, hve oft á ég að fyrirgefa bróður mínum ef hann misgerir við mig? Svo sem 7 sinnum. Jesús svaraði, ekki segi ég þér 7 sinnum, heldur 70 sinnum 7. Því að líkt himnaríki og konung sem vildi láta þjóna sína gera skil. Hann hóf reikningsskilin og var færður til hans maður skuldaði 10.000 talentur. Sá gat ekkert borgað og bauð konungur þá að hann skildi seldur ásamt konu og börnum og öllu sem hann átti til lúkningar skuldinni. Þá féll þjónninn til fóta honum og sagði, haf biðlund við mig og ég mun borga þér allt. Og herra þjónsins kenndi í brjósti hann, lét hann lausan og gaf honum upp skuldina. Þegar þjónn þessi kom út hitti hann einn samþjón sinn sem skuldaði honum 100 denara. Hann greip hann, tók fyrir kverkar honum og sagði, borga það sem þú skuldar. Samþjón hans féll þá til fóta honum og bað hann, haf biðlund við mig og ég mun borga þér. En hann vildi það ekki, heldur fór og lét varpa honum í fangelsi uns hann hefði borgað skuldina. Þegar samþjónar hans sáu hvað orðið var urðu þeir mjög hryggir og sögðu herra sínum allt sem gerst hafði. Konungurinn kallar þá þjóninn fyrir sig og segir við hann, illi þjónn, alla þessa skuld gaf ég þér upp af því að þú baðst mig. Bar þér þá ekki einnig að miskunna samþjóni þínum eins og ég miskunnaði þér? Og konungur varð reiður og afhendi hann böðlunum uns hann hefði goldið allt sem hann skuldaði honum. Þannig mun og faðir minn himneskur gera við yður nema þér fyrirgefið af hjarta hvert öðru. Þegar Jesús hafi lokið þessum orðum fór hann úr Galíleu og hélt til byggða Júdeu handan Jórdanar. Fjöldi manna fylgdi honum og þar læknaði hann þá. Þá komu farísear til Jesú og vildu reyna hann. Þeir spurðu, leyfist manni að skilja við konu sína fyrir hvaða sök sem er? Jesús svaraði, hafið þið eigi lesið að skaparinn gerði þau frá upphafi karl og konu. Og sagði, fyrir því skal maður yfirgefa föður og móður og búa með konu sinni, og þau 2 skulu verða einn maður. Þannig eru þau ekki framar 2 heldur einn maður. Það sem Guð hefur tengt saman má eigi maðurinn sundur skilja. Þeir segja við Jesú, hvers veginn bauð Móse þá að gefa konu skilnaðarbréf og skilja svo við hana? Hann svarar, Móse leyfði ykkur að skilja við konur ykkar vegna þverúðar ykkar, en frá upphafi var þetta eigi þannig. Ég segi ykkur, sá sem skilur við konu sína, nema sakir hórdóms og kvænist annari dríkir hór.
Þá sögðu lærisveinar hans, fyrst svo háttað stöðu karls gagnvart konu, þá ekki vænlegt að kvænast. Jesús svaraði þeim, það ekki á allra færi að skilja þennan boðskap, heldur þeirra einna sem það gefið. Sumir eru vanhæfir til hjúskapar frá móðurlífi, suma hafa menn gert vanhæfa, sumir hafa sjálfir gert sig vanhæfa vegna himnaríkis. Sá höndli sem höndla fær. The one who can accept this should accept it. Þá færðu menn börn til Jesú að hann legði hendur yfir þau og bæði fyrir þeim en lærisveinar hans átöldu þá. But the disciples rebuked those who brought them. Jesus En Jesús sagði, leyfi börnunum að koma til mín, varni þeim eigi því að slíkra himnaríki. For the kingdom of heaven belongs to such as these. Og hann lagði hendur yfir þau og fór þaðan. he went on from there. Þá kom maður til Jesú og spurði, meistari, hvað gott á ég að gera til þess að öðlast eilíft líf? What good thing must I do to get eternal life? Jesús sagði við hann, hví spyrð þú mig hið góða? Aðeins einn góður. Ef þú vilt ganga til lífsins, þá haltu boðorðin. Hann spurði, hver? Jesús sagði, þú skalt ekki morð fremja, þú skalt ekki dríkja hór, þú skalt ekki stela, þú skalt ekki bera ljúgvitni. Heiðra föður þinn og móður og þú skalt elska náunga þinn eins og sjálfan þig. Þá sagði ungi maðurinn, alls þessa hef ég gætt. What do I still lack? Hvers mér vant? Jesús sagði við hann, ef þú vilt vera fullkominn skaltu fara, selja eigur þínar og gefa fátækum og þú munt fjársjóð eiga á himnum. Kom síðan og fylg mér. When the young man Þegar ungi maðurinn heyrði þessi orð fór hann brott hryggur enda átti hann miklar eignir. En Jesús sagði við lærisveina sína, sannlega segi ég ykkur, torvelt verður auðmanni inn að ganga í himnaríki. It is hard for a rich man to enter the kingdom of heaven. En segi ég, auðveldara úlfalda að fara gegnum nálarauga en auðmanni að komast inn í Guðs ríki. Þegar lærisveinarnir heyrðu þetta urðu þeir steini lostnir og sögðu, hver getur þá orðið hólpinn? Jesús horfði á þá og sagði, menn hafa engin ráð til þess en Guði ekkert megn. Þá sagði Pétur við hann, við yfirgáfum allt og fylgdum þér. Hvað munum við hljóta? Jesús sagði við þá, sannlega segi ég ykkur, þegar Guð hefur endurnýjað allt og mannsonurinn situr í dýrðarhásæti sínu munið þið, sem fylgi mér, einnig sitja í 12 hásætum og dæma 12 ættkvíslir Ísraels. Og hver sem hefur yfirgefið heimili, bræður eða systur, föður eða móður, börn eða akra sakir nafns míns, mun fá allt 100-falt aftur og öðlast eilíft líf. En margir hinir fyrstu verða síðastir og hinir síðustu fyrstir. Jesús sagði þessa dæmisögu, líkt himnaríki og húsbónda einn sem gekk út árla morguns að ráða verkamenn í vingarð sinn. Hann samdi við verkamennina denar í daglaun og sendi þá í vingarð sinn. Síðan gekk hann út dagmál og sá aðra menn standa á torginu iðjulausa. Hann sagði við þá, farið þið einnig í vingarinn og ég mun greiða ykkur sanngjörn laun. Þeir fóru. Aftur gekk hann út hádegi og nón og gerði sem fyrr. Og á 11. stundu fór hann enn út og sá menn standa þar. Hann spyr þá, hví hímið þið hér iðjulausir allan daginn? About the 11th hour he went out and found still others standing around. He asked them, Why have you been standing here all day long doing nothing? Þeir svara, enginn hefur ráðið okkur. he said to them, Hann segir við þá, farið þið einnig í vingarinn.
Þegar kvöld var komið sagði eigandi vingarðsins við verkstjóra sinn, kalla þú á verkamennina og greið þeim kaupið. Þú skalt byrja á þeim síðustu og enda á þeim fyrstu. Nú komu þeir sem ráðnir voru á 11. stundu og fengu hver sinn denar. Þegar þeir fyrstu komu bjuggust þeir við að fá meira en fengu sinn denarinn hver. Þeir tóku við honum og fóru að mögla gegn húsbónda sínum. Þeir sögðu, þessir síðustu hafa unnið aðeins eina stund og þú gerir þá jafna okkur höfum borið hita og þunga dagsins. Hann sagði þá við einn þeirra, vinur, ekki geri ég þér rangt til, sömdu mig ekki einn denar. Taktu þitt og farðu leiðar þinnar. Ég vil gjalda þessum síðasta eins og þér. Er ég ekki sjálfur fjár míns ráðandi? Eða sérðu ofsjónum yfir því að ég góðgjarn? Þannig verða hinir síðustu fyrstir og hinir fyrstu síðastir. Jesús hélt nú upp til Jerúsalem og á leiðinni tók hann þá 12 afsíðis og sagði við þá: Nú förum við upp til Jerúsalem. Þar verður mannssonurinn framseldur æðstu prestum og fræðimönnum. Þeir munu dæma hann til dauða og framselja hann heiðingjum svo að þeir hæði hann, útstríki og krossfesti. En á 3. degi mun hann upprísa. On the third day, he will be raised to life. Þá kom móðir þeirra Sebedissona til Jesú með sonum sínum, laut honum og vildi biðja hann bónar. Jesú spyr hana, hvað viltu? Hún segir, látu þessa 2 syni mína sitja þér við hlið í ríki þínu hvort til sinnar handar, annan til hægri handar þér og hinn til vinstri. Jesú svarar, þið vitir ekki hvers þið biðjið. Getið þið drukkið þann kaleik sem ég á að drekka? Þeir segja við hann, það getum við. Can you drink the cup I am going to drink? We can, They answered. Hann segir við þá, kaleik minn munu þið drekka, en ég ræð því ekki hver situr mér til hægri handar eða vinstri. Það veitist þeim sem faðir minn hefur ákveðið. These places belong to those for whom they have been prepared by my Father. Þegar hinir 10 heyrðu þetta gramdist þeim við bræðurna 2. En Jesús kallaði þá til sín og mælti, þið vitið að þeir sem ráða fyrir þjóðum drottna yfir þeim og höfðingjar láta menn kenna á valdi sínu. And the high officials exercise authority over them. Not En eigi sé svo meðal ykkar, heldur sé sá sem mikill vill verða meðal ykkar þjónn ykkar. great among you must be your servant. And whoever Og sá sem vill fremstur vera meðal ykkar sé þræll ykkar. your slave. Mannssonurinn ekki kominn til þess að láta þjóna sér, heldur til að þjóna og gefa líf sitt til lausnargjalds fyrir alla. And to give his life as a ransom for many.
Þegar þeir fóru frá Jerikó fylgdi mikill mannfjöldi Jesú. large crowd followed him. Tveir menn blindir sátu þar við veginn. Þegar þeir heyrðu að þar færi Jesús hrópuðu þeir, Drottinn, miskunna þú okkur, sonur Davíðs. Fólki hastaði á þá að þeir þegðu en þeir hrópuðu því meir, Drottinn, miskunna þú okkur, sonur Davíðs. Jesús nam staðar, kallaði á þá og sagði, hvað viljið þið að ég geri fyrir ykkur? Þeir mæltu, Drottinn, gefðu okkur sjón. Jesús kenndi í brjósti þá og snart augu þeirra. Jafnskjótt fengu þeir sjónina og fylgdu honum. Immediately they received their sight and followed him. Þegar þeir nálgust Jerúsalem og komu til Betfeigs við Olífjallið sendi Jesús 2 lærisveina. Og sagði við þá, farið í þorpið hér fram undan ykkur og jafnskjótt munið þið finna ösnu bundna og fóla hjá henni. Leysið þau og færið mér. Ef einhver hefur orðum, þá svarið, Drottinn þarf þeirra við og mun hann jafnskjótt senda þau. Þetta varð svo að rættist það sem spámaðurinn sagði fyrir Segi dótturinni Síón, konungur þinn kemur til þín, hógvær er hann og ríður asna, fóla undan áburðargrip. On a donkey, on a colt, the foal of a donkey. Lærisveinarnir fóru og gerðu sem Jesús hafði boðið þeim. Komu með ösnuna og fólan og lögðu á þau klæði sín en Jesús steig á bak. Fjöldamargir breyttu klæði sín á veginn en aðrir hjuggu greinar af trjánum og lögðu á veginn. Branches from the trees and spread them on the road. Og múgur sá sem á undan fór og eftir fylgdi hrópaði, Hósanna syni Davíðs. Blessaður sé sá sem kemur í nafni Drottins. Hósanna í hæstum hæðum. Þegar Jesús kom inn í Jerúsalem varð öll borgin í uppnámi og menn spurðu, hver er hann? Fólki svaraði, það er spámaðurinn Jesús frá Nasaret í Galílu. Þá gekk Jesús í helgidóminn og rak út alla sem voru að selja þar og kaupa, hratt borðum vígslarana og stólum dúgnasalana. He overturned the tables of the money changers and the benches of those selling doves.
og mælti við þá, ritað er, hús mitt á að vera bænahús, en þið gerið það að ræningjabæli. House of prayer. But you are making it a den of robbers. Blindir og haltir komu til Jesú í helgidóminum og hann læknaði þá. Æðstu prestarnir og fræðimennirnir sáu dásemdaverkin sem hann gerði og heyrðu börnin hrópa í helgidóminum, Hósanna syni Davíðs, þeir urðu gramir við. Og sögðu við Jesú, heyrið þú hvað þau segja? Jesú svaraði þeim, já, hafið þið aldrei lesið þetta, af munni barna og brjóstmylkinga býr þú þér lof. replied Jesus. Have you never read? From the lips of children and infants, you have ordained praise. Hann fór frá þeim úr borginni til Betaníu og hafði þar náttstað. Where he spent the night. Árla morguns hélt Jesús aftur til borgarinnar og kendi hungurs. Hann sá fíkjutré eitt við veginn og gekk að því en fann þar ekkert nema blöðin tóm. Hann segir við það, aldrei framar vaxi ávöxtur á þér að eilífu og fíkjutré visnaði þegar í stað. Then he said to it, May you never bear fruit again. immediately the tree withered. Lærisveinarnir sáu þetta, undruðust og sögðu, hvernig gat fíkjutré visna svo fljótt? They asked, Jesús svaraði þeim, sannlega segi ég ykkur, ef þið eigi trú og efist ekki getið þið ekki aðeins gert slíkt sem fram kom við fíkjutréð. Þið gætuð enda sagt við fjall þetta, lyft þér upp og steyp þér í hafið, og svo myndi fara. And go throw yourself into the sea and it will be done. Ef þið trúi munið þið öðlast allt sem þið biðjið. You will receive whatever you ask for. Jesús gekk í helgidóminn. Þá komu æðstu prestarnir og öldungarnir til hans, þar sem hann var að kenna og spurðu, með hvaða valdi gerir þú þetta? Hver gaf þér þetta vald? Jesús svaraði þeim, ég vil og leggja eina spurningu fyrir ykkur. Ef þið svarið mér mun ég segja ykkur með hvaða valdi ég geri þetta. Hver fól Jóhannesi að skýra, var það Guð eða voru það menn? Þeir ráðguðust hver við annan þetta og sögðu, ef við svörum, það var Guð, spyr hann, hví trúðu þið honum þá ekki? Ef við segjum, það voru menn, megum við óttast fólki því að allir telja Jóhannes spámann. But if we say from men, we are afraid of the people, for they will hold that John was a prophet. Og þeir svöruðu Jesú, við vitum það ekki, Jesús sagði við þá, ég segi ykkur þá ekki heldur hver fól mér að gera þetta. then he said, Neither will I tell you by what authority I am doing these things. Jesús sagði, hvað virðist ykkur? Maður nokkur átti 2 syni. Hann gekk til hins fyrra og sagði, sonur minn, far þú og vinn í dag í vingarði mínum. I will not. Hann svaraði, það vil ég ekki. Later he changed his En eftir á sá hann sig hönd og fór. Then the father went to the Þá other. gekk hann til hins síðara og mælti á sömu leið. Answered, I will, sir. Hann svaraði, já, herra, en fór hvergi.
Hvor þeirra gerði vilja föðurins, þeir svara, sá fyrri, þá mælti Jesús, sannlega segi ég ykkur, tollheimtumenn og skækjur verða á undan ykkur inn í Guðs ríki. Því að Jóhannes kom til ykkar og vísaði ykkur á réttan veg og þið trúðu honum ekki en tollheimtumenn og skækjur trúðu honum. Það sáu þið en tókuð samt ekki sinnaskiptum og trúðu honum. But the tax collectors and the prostitutes did. Even after you saw this, you did not repent and believe it. Listen En sagði Jesús, heyrið aðra dæmisögu, landeigandi nokkur plantaði víngarð. Hann hlóð garðum hann, gróf fyrir vínþröng og reisti turn, seldi hann síðan vínyrkjum á leigu og fór úr landi. dug a wine press in it and built a watchtower. Then he rented the vineyard to some farmers and went away on a journey. Þegar ávaxtatíminn nálgaðist sendi hann þjóna sína til vínyrkjana að fá ávöxt sinn. En vínyrkjarnir tóku þjóna hans, börðu einn, drápu annan og grýttu hinn þriðja. Killed another and stoned a third. Aftur sendi hann aðra þjóna, fleiri en þá fyrri, og eins fóru þeir með þá. It's treated them the same way. Síðast sendi hann til þeirra son sinn og sagði, þeir munu virða son minn. Þegar vínyrkjarnir sáu soninn sögðu þeir sín á milli, þetta er erfinginn. Förum og drepum hann og náum arfi hans. So they took him, Og þeir tóku hann, köstuðu honum út fyrir vingarinn og drápu hann. killed him. Hvað mun nú eigandi vingarðsins gera við vínyrkja þessa þegar hann kemur? Do to those tenants. Þeir svara, hann mun væðalaust tortíma þeim vondum mönnum og selja vingarinn öðrum vínyrkjum á leigu sem gjalda honum ávöxtinn á réttum tíma. Og Jesús segir við þá, hafið þið aldrei lesið í ritningunum, steinninn sem smiðirnir höfnuðu er orðin að hyrningasteini. Become the captain. Þetta er verk drottins og undursamlegt í augum vorum. The Lord has done this and it is marvelous in our eyes. Þess vegna segi ég ykkur, Guðs ríki verður tekið frá ykkur og gefið þeirri þjóð sem ber ávexti þess. Sá sem fellur á þennan stein mun sundur mólast og þann sem hann fellur á mun hann sundur merja. He on whom it falls will be crushed. Þegar æðstu prestarnir og farísearnir heyrðu dæmisögur Jesú skildu þeirra hann átti við þá. Knew he was talking about them. Þeir vildu taka hann höndum en óttust fólki þar en menn töldu hann vera spámann. People held that he was a prophet. Þá tók Jesús enn að segja þeim dæmisögu. Parables, saying, Líkt er himnaríki og konung eitt sem gerði brúðkaup sonar síns. Who prepared a wedding banquet for his son. Hann sendi þjóna sína að kalla boðsgestina til brúðkaupsins en þeir vildu ekki koma. But they refused to come. Aftur sendi hann aðra þjóna og mælti, segi boðsgestunum, veislu mína hef ég búið, uxum mínum og alifé er slátrað og allt er tilbúið, komi í brúðkaupið. My oxen and fatted cattle have been butchered, and everything is ready. Come to the wedding banquet. But they En boðsgestirnir skeittu því ekki. and went off, Eitt fór á akur sinn, annar til kaupskapa síns. another to his business. En hinir tóku þjóna hans, misþyrmdu þeim og drápu. Seized his servants, mistreated them, and killed them. Konungur reiddist, sendi út her sinn og lét tortíma morðingjum þessum og brenna borg þeirra. Murderers, and burned their city. Síðan segir hann við þjóna sína, brúðkaupsveislan er tilbúin en boðsgestirnir voru ekki verðugir. But those I invited did not deserve to come. Farið því út á stræti og torg og bjóðið í brúðkaupið hverjum þeim sem þið finnið. Anyone you can find. Þjónarnir fóru út á vegina og söfnuðu öllum, sem þeir fundu, vondum og góðum, svo að brúðkaupssalurinn varð allskipaður gestum. Both good and bad. And the wedding hall was filled with guests. Konungur gekk þá inn að sjá gestina og leit þar mann sem var ekki búinn brúðkaupsklæðum.
Hann segir við hann, vinur, hvernig ert þú hinga komin og ert ekki í brúðkaupsklæðum? without wedding clothes. Maðurinn gat engu svarað. The man was speechless. Then the Konungur sagði þá við þjóna sína, bindi hann á höndum og fótum og varpi honum í ystu myrkur. Þar verður grátur og gnístran tanna. tie him hand and foot and throw him outside into the darkness. There will be weeping and gnashing of teeth. Því að margir eru kallaðir en fáir útvaldir. But few are chosen. Þá gengu farísernir burt og tóku saman ráð sín hvernig þeir gætu flækt Jesú í orðum. Þeir senda til hans lærisveina sína ásamt Heródesasinum og þeir segja, meistari, við vitum að þú ert sannorður og kennir Guðsveg í sannleika, þú hirðir ekki álit neins enda gerir þú þér engan mannamun. The way of God in accordance with the truth. You are not swayed by men because you pay no attention to who they are. Segðu okkur því hvað þér líst. What is your Leifist að gjalda keisaranum skatt eða ekki? Is it right to pay taxes to Caesar or not? Jesús þekkti ilsku þeirra og sagði, hvers vegna leggið þið snöru fyrir mig, hræsnarar? Hypocrites, why are you trying to trap me? Sýni mig peningin sem goldin í skatt, þeir fengu honum denar. They brought him a denarius. Hann spyr, hvers mynd og nafn á peningnum? Þeir svara, keisarans, hann segir, gjaldið þá keisaranum það sem keisarans og Guði það sem Guðs Give to Caesar what is Caesar's, and to God what is God's. Þegar þeir heyrðu þetta undruðust þeir, yfirgáfu hann og gengu burt. Left him and went away. That same Sama dag komu Saddúkjar til Jesú, en þeir neita því að upprisa sér til, og sögðu við hann. Meistari Móse segir, degi maður barnlaus, þá skal bróðir hans ganga að eiga konu hans og vekja honum niðja. Man dies without having children. His brother must marry the widow and have children for him. Hér voru með okkur 7 bræður. Sá fyrsti kvæntist og dó. Hann átti engan niðja og eftirlét því bróður sínum konuna. Left his wife to his brother. Eins varðum næsta og þriðja og þá alla 7. Right on down to the seventh. Síðast allra dó konan. Kona hvers þeirra 7 verður hún í upprisunni. Whose wife, Allir höfðu þeir átt hana. since all of them were married to her? En Jesú svaraði þeim, þið villist því að þið þekkið ekki ritningarnar né mátt Guðs. Í upprisunni kvænast menn hvorki né giftast. People will neither marry Þeir eru sem englar á himni. even in marriage. They will be like the angels in heaven. But about the En resurrection, upprissu dauðra ættu þið að hafa lesið það sem Guð segir við ykkur. I am the God of Ég Guð Abrahams, Guð Ísaks og Guð Jakobs. Ekki hann Guð dauðra heldur lifenda. He is not the God of the dead, but of the living. En mannfjöldin hlýddi á og undraðist mjög kenningu hans. Þegar farísear heyrðu að Jesús hafði gert Saddúkja orðlausa komu þeir saman. Og einn þeirra, sem var lögvitringur, vildi reyna hann og spurði. Meistari, hvert hið æðsta boðorð í lögmálinu? Jesús svaraði honum, elska skalt þú drottinn, Guð þinn, af öllu hjarta þínu, allri sálu þinni og öllum huga þínum. Þetta hið æðsta og fremsta boðorð. Annað hliðstætt þessu, þú skalt elska náunga þinn eins og sjálfan þig. Á þessum 2 boðorðum hvílir allt lögmálið og spámennirnir. Þegar farísearnir voru saman komnir spurði Jesús þá. Hvað virðist ykkur Krist? Whose son is he? Hvers son hann? Þeir svara, Davíðs. Hann segir,
Hvernig getur þá Davíð, innblásinn andanum, kallað hann drottinn? Hann segir, For he says, the Lord Drottinn sagði við minn drottinn, set þig mér til hægri handar þanga til ég geri óvinni þína að fótskurðinni. Fyrst Davíð kallar hann drottinn, hvernig getur hann þá verið sonur hans? how can he be his son? Enginn gat svara Jesú einu orði og frá þeim degi þorði enginn að spyrja hann neins framar. Dared to ask him any more questions. Then Jesus Þá talaði Jesús til mannfjöldans og lærisveina sinna. The teachers of Á stóli Móse sitja fræðimenn og farísear. Pharisees sit in Moses' seat. So you must Því skulu þér gera og halda allt sem þeir segja yður en eftir breytni þeirra skulu þér ekki fara því þeir breyta ekki sem þeir bjóða. but do not do what they do, for they do not practice what they preach. They tie Þeir binda þungar byrðar og leggja mönnum á herðar en sjálfur vilja þeir ekki snerta þær einum fingri. but they themselves are not willing to lift a finger to move them. Everything they Öll sín verk gera þeir til að sýnast fyrir mönnum, þeir breykka minnisborða sína og stækka skúfana. make their phylacteries wide, and the tassels on their garments long. Ljúft þeim að skipa hefðarsæti í veislum og æðsta bekk í samkundum. Important seats in the synagogues. They love to Láta heilsa sér á torgum og kallast meistarar af mönnum. and to have men call them rabbi. En þér skulu ekki láta kalla yður meistara því einn yðar meistari og þér öll bræður og systur. For you have only one master, and you are all brothers. Do not Þér skulu ekki kalla neitt föður yðar á jörðu því einn faðir yðar, sá sem á himnum. and he is in heaven. Nor you Þér skulu ekki heldur láta kalla yður leiðtoga því einn leiðtogi yðar, Kristur. have one teacher, the Christ. Sá mesti meðal yðar sé þjónn yðar. Will be your servant. For who Hver sem upphefur sjálfan sig mun auðmýktur verða en sá sem lítillækkar sjálfan sig mun upphafin verða. and whoever humbles himself will be exalted. Vei yður, fræðimenn og farísear, hræsnarar. Hypocrites, Þér læsið himnaríki fyrir mönnum. you shut the kingdom Sjálfur gangi þér ekki þar inn og þeim sem inn vilja ganga leyfi þér eigi inn að komast. nor will you let those enter who are trying to. Vei yður, fræðimenn og farísear, hræsnarar. To you, teachers, Þér flytji langa bænir að yfirskinni og hlunnfarið ekkjur og hafið af þeim heimili þeirra. Þér munu fá því þingri dóm. when a single convert Vei yður, fræðimenn og farísear, hræsnarar. you make him twice as much. Þér farið láð og lög til að snúa einum til yðar trúar og þegar það tekst gerir þér hann hálfu verra vítisbarn en þér sjálfur eru. Vei yður, blindir leiðtogar. Temple, it means nothing. Þér segið, ef einhver sver við musterið þá er það ógilt en sverji menn við gullið í musterinu, þá er það gildur eyður. You blind fool. Blindu heimskingjar, hvort er meira gullið eða musterið sem helgar gullið? The gold or the temple that makes the gold sacred? You all Þér segið, ef einhver sver við altarið þá er það ógilt en sverji menn við fórnina, sem á því er, þá er það gildur eyður. he is bound by his oath. Blindu menn, hvort er meira fórnin eða altarið sem helgar fórnina? The gift or the altar that makes the gift sacred? Sá sem sver við altarið sver við það og allt sem á því er. By it and by everything on it. And he who Sá sem sver við musterið sver við það og við þann sem í því býr. dwells in it. And he who Og sá sem sver við himinin sver við hásæti Guðs og við þann sem í því situr. and by the one who sits on it. Woe to Vei yður, fræðimenn og farísear, hræsnarar. Þér gjaldið tíund af myntu, anís og kúmeni en hirðið ekki það sem mikilvægast er í lögmálinu, réttlæti, miskunn og trúfesti. Þetta ber að gera og hitt eigi ógert að láta. But you have neglected the more important matters of the law. Justice, mercy, and faithfulness. You should have practiced the latter without neglecting the former.
Blindu leiðtogar, þér séu mýfluguna en svelgið úlfaldan. You're straight out a gnat, but swallow a camel. Vei yður, fræðimenn og farísear, hræsnarar. Þér hreinsi bikarinn og diskinn utan en innan eru þeir fullir yfirgangs og óhófs. You clean the outside of the cup and dish, but inside they are full of greed and self-indulgence. Blindi farísei, hreinsaðu fyrst bikarinn innan svo að hann verði líka hreinn að utan. Inside of the cup and dish, and then the outside also will be clean. Vei yður, fræðimenn og farísear, hræsnarar. And Pharisees, Þér líkist hvítum kölkuðum gröfum sem sýnast fagrar utan, en innan eru þær fullar af dauðra manna beinum og allskyns óþverra. which look beautiful on the outside, but on the inside are full of dead men's bones and everything unclean. Þannig eru þér. On the outside, Þér sýnist góðir fyrir sjónum manna en eru það innan fullir hræsni og ranglætis. you are full of hypocrisy and wickedness. Woe to Vei yður, fræðimenn og farísear, hræsnarar. you of the law, Þér hlaðu upp grafi spámannana og skreyti leiði réttlátra. you hypocrites! You build tombs for the prophets and decorate the graves of the righteous. And Og segið, ef við hefðum lifað á dögum feðra vorra hefðum við ekki átt hlut með þeim í lífláti spámannana. them in shedding the blood of the prophets. So you Þannig vitnið þér það sjálfir að þér eru afkomendur þeirra sem myrtu spámennina. descendants of those who murdered the prophets, fill up Nú skulu þér fylla mæli feðra yðar. the measure of the sin of your forefathers. You Höggormar og nöðrukinn, hvernig fáið þér umflúið helvítistóm? brood of vipers! How will you escape being condemned to hell? Þess vegna sendi ég til yðar spámenn, spekinga og fræðimenn. Suma þeirra muni þér lífláta og krossfesta, aðra húðstríkja í samkundum yðar og ofsækja borg úr borg. Some of them you will kill and crucify. Others you will flog in your synagogues and pursue from town to town. Þannig kemur yfir yður allt saklaus blóð sem úthellt hefur verið á jörðinni, frá blóði Abels hins réttláta til blóðs Sakaría Barakjessonar, sem þér drápu milli musterisins og altarisins. To the blood of Zechariah, son of Berechiah, whom you murdered between the temple and the altar. Sannlega segi ég yður, allt mun þetta lenda á þessari kynslóð. Will come upon this generation. Jerúsalem, Jerúsalem. Þú sem líflætur spámennina og grítir þá sem sendir eru til þín. Hversu oft vildi ég safna börnum þínum, eins og hænan safnar ungum sínum undir vængi sér, og þér vilduð eigi. Kill the prophets and stone those sent to you. How often I have longed to gather your children together, as a hen gathers her chicks under her wings, but you were not willing. Guð mun yfirgefa musteri yðar og það verður lagt í rúst. Your house is left to you desolate. Ég segi yður, héðan af munu þér eigi sjá mig fyrr en þér segið, blessaður sé sá sem kemur í nafni drottins. Jesús gekk út úr helgidóminum og hélt brott. When
Þá komu lærisveinar hans og vildu sýna honum byggingar helgidómsins. Hann sagði við þá, sjáið þið allt þetta? Sannlega segi ég ykkur, hér verður ekki steinn yfir steini, allt verður lagt í rúst. Not one stone here will be left on another. Every one will be thrown down. Þá Jesús sat á Olíufjallinu gengu lærisveinarnir til hans og spurðu hann einslega, segð þú okkur, hvenær verður þetta? Hvernig sjáum við að þú sért að koma og veröldina líða undir lok? They said, When will this happen? And what will be the sign of your coming and of the end of the age? Jesus answered, Jesús svaraði þeim, varist að láta nokkurn leiða yður í villu. Margir munu koma í mínu nafni og segja, ég Kristur, og marga munu þeir leiða í villu. Þér munu spyrja hernað og ófriðatíðindi. Gæti þess að skelfast ekki. Þetta á að verða en endirinn ekki þar með komin. Þjóð mun rísa gegn þjóð og ríki gegn ríki, þá verður hungur og landskjálftar á ýmsum stöðum. Allt þetta upphaf fæðingarhríðanna. Þá munu menn framselja yður, pína og taka af lífi og allar þjóðir munu hata yður vegna nafns míns. Margir munu þá falla frá og framselja hver annan og hata. Fram munu koma margir falsbámenn og leiða marga í villu. Og vegna þessa lögleysi magnast mun kærleikur flestra kólna. En sá sem staðfastur allt til enda verður hólpinn. Fagnaðarerindið ríkið verður prédikað alla heimsbyggðina til þess að allar þjóðir fái að heyra það. Og þá mun endirinn koma. Þegar þér sjáu viðurstigð eyðileggingarinnar, sem Daniel spámaður talar standa á helgum stað, lesandinn athugi það. Þá flýi þeir sem í Júdeu eru til fjalla. Sá sem uppi á þaki fari ekki ofan að sækja neitt í hús sitt. Og sá sem á akri skal ekki hverfa aftur að taka yfirhöfn sína. Veið þeim sem þungaðar eru eða börn hafa á brjósti á þeim dögum. Biðjið að flótti yðar verði ekki vetur eða á hvíldardegi. Þá verður svo mikla þrenging sem enginn hefur þvílík verið frá upphafi heims allt til þessa og verður aldrei framar. Ef dagar þessir hefðu ekki verið styttir kæmist enginn maður af. En vegna hinna útvöldu verða þeir dagar styttir. Ef einhver segir þá við yður, hér Kristur, eða þar, þá trúið því ekki. Því að fram munu koma falskristar og falsbámenn og þeir munu gera stór tákn og undir svo að þeir gætu leitt hinn útvöldu afvega ef það unnt. Athugið að ég hef sagt yður það fyrir. Ef menn segja við yður, hann í óbyggðum, þá farið ekki þangað. Ef þeir segja, hann í leynum, þá trúið því ekki.
Mannsonurinn kemur eins og elding sem leiftrar frá austri til vesturs. Þar munu ernirnir safnast sem hræðir. En þegar eftir þrengingu þessara daga mun sólin sortna og tunglið hætta að skína. Stjörnurnar munu hrapa af himni og festingin mun riðlast. Þá mun tákn mannsonarins birtast á himni og allar kyngvíslir jarðar hefja kveinstafi. Og menn munu sjá mannsoninn koma á skýjum himins með mætti og mikilli dýrð. Hann mun senda út engla sína með hvellum lúðri og þeir munu safna hans útvöldu úr áttunum fjórum, himinskautamilli. Nemi líkingu af fíkjutrénu. Þegar greinar þess fara að mýkjast og laufið að springa út, þá vitið þér að sumar er í nánd. Eins skulu þér vita, þegar þér sjáið allt þetta, að hann er í nánd, fyrir dyrum. Sannlega segi ég yður, þessi kynslóð mun ekki líða undir lok uns allt þetta er komið fram. Himinn og jörð munu líða undir lok en orð mín munu aldrei undir lok líða. En þann dag og stund veit enginn, hvorki englar á himnum né sonurinn, enginn nema faðirinn einn. Eins og var á dögum Nóa, svo mun verða við komu mannsonarins. Dagana fyrir flóðið átu menn og drukku, kvæntust og giftust allt til þess dags er Nói gekk í örkina. Og þeir vissu ekki fyrr en flóðið kom og hreif þá alla burt. Eins verður við komu mannsonarins. Þá verða tveir á akri, annar mun tekin, hinn eftir skilin. Tvær munu mala á hvörn, önnur verður tekin, hinn eftir skilin. Vakið því, þér vitið eigi hvaða dag drottinn yðar kemur. Það skiljið þér að húsráðandi vekti og léti ekki brjótast inn í hús sitt ef hann vissi á hvaða stundu nætur þjófurinn kæmi. Verið þér og viðbúin því að mannsonurinn kemur á þeirri stundu sem þér ætlið eigi. Hver er sá trúi og hygni þjónn sem húsbóndinn hefur sett yfir hjú sín að gefa þeim mat á réttum tíma? Sæll er sá þjónn er húsbóndinn finnur breyta svo er hann kemur. Sannlega segi ég yður, hann mun setja hann yfir allar eigur sínar. En ef illur þjónn segir í hjarta sínu, húsbónda mínum dvelst, og hann tekur að berja samþjóna sína og eta og drekka með svöllurum, þá mun húsbóndi þess þjóns koma á þeim degi sem hann væntir ekki, á þeirri stundu sem hann veit ekki. Höggva hann og láta hann fá hlut með hræsnurum. Þar verður grátur og gnístran tanna. En sagði Jesús, þá er líkt himnaríki og 10 meyjar sem fóru til móts við brúðgumann með lampa sína. 5 þeirra voru fávísar en 5 hygnar. Þær fávísu tóku lampa sína en höfðu ekki olíu með sér. En hinar hygnu tóku olíu með á könnum ásamt lömpum sínum. Nú dvaldist brúðgumannum og urðu þær allar syfjaðar og sofnuðu. Miðnætti kvað við hróp, brúðguminn kemur, farið til móts við hann. Þá vöknuðu meyjarnar allar og tóku til lampa sína. En þær fávísu sögðu við þær hygnu, gefið oss af olíu yðar, það er að slokna á lömpum vorum. Þær hygnu svöruðu, nei, hún nægir aldrei handa öllum. Farið heldur til kaupmanna og kaupið handa yður. Meðan þær voru að kaupa kom brúðguminn og þær sem viðbúnar voru gengu með honum inn til brúðkaupsins og dyrum var lokað. Seinna komu hinar meyjarnar og sögðu, Herra, Herra, ljúk upp fyrir oss.
En hann svaraði, sannlega segi ég yður, ég þekki yður ekki. I don't know you. Vakið því, þér vitir ekki daginn né stundina. Because you do not know the day or the hour. Svo himnaríki sem mann ætlaði úr landi. Hann kallaði á þjóna sína og fól þeim eigur sínar. Einum fékk hann 5 talentur, öðrum 2 og þeim þriðja 1, hverjum eftir hæfni. Síðan fór hann úr landi. Then he went on his journey. Sá sem fékk 5 talentur fór þegar, ávakstaði þær og græddi aðrar 5. Eins gerði sá 2 fékk. Hann græddi aðrar 2. En sá sem fékk 1 fór og gróf fé húsbónda síns í jörð og faldi það. His master's money. After a long time, Löngu síðar kom húsbóndi þessara þjóna og lét þá gera skil. Sá með 5 talenturnar gekk þá fram, færði honum aðrar 5 og sagði, Herra, 5 talentur seldir þú mér í hendur, hér hef ég grætt aðrar 5. Húsbóndi hans sagði við hann, gott, þú góði og trúi þjónn. Yfir litlu varstu trúr, yfir mikið mun ég setja þig. Gekk inn í fögnuð herra þíns. Þá gekk fram sá með 2 talenturnar og mælti, Herra, 2 talentur seldir þú mér í hendur, hér hef ég grætt aðrar 2. Og húsbóndi hans sagði við hann, gott, þú góði og trúi þjón, yfir litlu varstu trúr, yfir mikið mun ég setja þig. Gekk inn í fögnuð herra þíns. Loks kom sá fékk 1 talentu og sagði, Herra, ég vissi að þú ert maður harður sem uppsker, þar sem þú sáðir ekki og safnar þar sem þú stráðir ekki. Ég var hræddur og fól talentu þína í jörð. Hér hefur þú þitt. Og húsbóndi hans sagði við hann, illi og lati þjón, þú vissir að ég uppsker þar sem ég sáði ekki og safna þar sem ég stráði ekki. Þú átti því að leggja fé mitt í banka. Þá hefði ég fengið það með vöxtum þegar ég kom heim. Takið af honum talentuna og fáið þeim sem hefur 10 talentunar. Því að hverjum sem hefur mun gefi verða og hann mun hafa gnægð en frá þeim sem eigi hefur mun teki verða, jafnvel það sem hann hefur. Reki þennan ónýta þjón út í ystu myrkur. Þar verður grátur og gnístran tanna. Þegar mannsonurinn kemur í dýrð sinni og allir englar með honum, þá mun hann sitja í dýrðarhásæti sínu. Allar þjóðir munu safnast frammi fyrir honum og hann mun skilja þær að eins og hirðir skilur sauði frá höfrum. Sauðunum skipar hann sér til hægri handar en höfrunum til vinstri. Og þá mun konungurinn segja við þá til hægri, komið þér, sem faðir minn á og blessar, og taki við ríkinu sem yður var ætlað frá grundvöllun heims. Því hungraður var ég og þér gáfu mér að eta, þyrstur var ég og þér gáfu mér að drekka, gestur var ég og þér hýstu mig. Nakin og þér klæddu mig, sjúkur og þér vitjuðu mín, í fangelsi var ég og þér komu til mín. Þá munu þeir réttlátu segja, Drottin, hvenær sáum við þig hungraðan og gáfum þér að eta eða þyrstan og gáfum þér að drekka? Hvenær sáum við þig gestkominn og hýstum þig, nakin og klæddum þig?
Og hvenær sáum við þið sjúkan eða í fangelsi og komum til þín? Konungurinn mun þá svara þeim, sannlega segi ég yður, allt sem þér gerðu einu minna minnstu bræðra, það hafið þér gert mér. Síðan mun hann segja við þá til vinstri handar, farið frá mér, bölvaðir, í þann eilífa eld sem búin djöflinum og árum hans. You are cursed into the eternal fire prepared for the devil and his angels. Því hungraður var ég en þér gáfu mér ekki að eta. Þyrstur var ég en þér gáfu mér ekki að drekka. Gestur var ég en þér hýstu mig ekki, nakin en þér klæddu mig ekki, ég var sjúkur og í fangelsi en ekki vitjuð þér mín. Þá munu þeir svara, Drottinn, hvenær sáum við þig hungraðan eða þyrstan, gestkominn eða nakin, sjúkan eða í fangelsi og hjálpuðum þér ekki. Hann mun þá svara þeim, sannlega segi ég yður, allt sem þér gerðu ekki einu minna minnstu bræðra, það hafið þér ekki heldur gert mér. Og þeir munu fara til eilífrar refsingar en hinir réttlátu til eilífs lífs. Þegar Jesús hafði lokið þessari ræðu sagði hann við lærisveina sína. Þið vitið að eftir 2 daga eru páskar. Þá verður mannssonurinn framseldur til krossfestingar. Æðstu prestarnir og öldungarnir söfnuðust nú saman í höll æðsta prestsins, Kæfas hét. Og réðu með sér að handsama Jesú með svikum og taka hann af lífi. En þeir sögðu, ekki á hátíðinni, annars verður uppþot meðal fólksins. En Jesús var í Betaníu, í húsi Símonar líkþrá. Kom þá til hans kona og hafði alabasturspurg með dýrum smyslum og hellti yfir höfu honum þar sem hann sat að borði. Við þessa sjón urðu lærisveinarnir gramir og sögðu, til hvers þessi sóun? Þetta hefði mátt selja dýru verði og gefa fátækum. Jesús var þess vís og sagði við þá, hvað eru þið að angra konuna? Gott verk gerði hún mér. Fátæka hafið þið jafnan hjá ykkur en mig hafið þið ekki ávallt. Þegar hún hellti þessum smyslum yfir líkama minn var hún að búa mig til greftrunar. Sannlega segi ég ykkur, hvar heim sem fagnaðarerindi þetta verður flutt mun þess getið sem hún gerði og hennar minnst.
Þá fór einn þeirra 12, Júdas Ískariot að nafni, til æðstu prestana og sagði, hvað viljið þið gefa mér fyrir að framselja ykkur Jesú, en þeir greiddu honum 30 silfurpeninga. So they counted out for him 30 silver coins. Upp frá þessu leitaði hann færis að framselja Jesú. To hand him over. Á fyrsta degi ósýrðu brauðana komu lærisveinarnir til Jesú og sögðu, hvar vilt þú að við búum þér páskamáltíðina? To make preparations for you to eat the Passover. Hann mælti, farið til ákveðins manns í borginni og segið við hann, meistarinn segir, minn tími í nánd, hjá þér vil ég halda páska með lærisveinum mínum. I am going to celebrate the Passover with my disciples at your house. So Lærisveinarnir gerðu sem Jesús bauð þeim og bjuggu til páskamáltíðar. prepared the Passover. Kvöldi sat Jesús til borðs með þeim 12. Reclining at the table with the 12. And while they Og þeir mötust sagði hann, sannlega segi ég ykkur, einn af ykkur mun svíkja mig. Þeir urðu mjög hryggir og sögðu við hann, einn af öðrum, það ég, drottinn? surely not I, Lord. Hann svaraði þeim, sá sem dýði brauðinu í fatið með mér mun svíkja mig. Mannsonurinn fer að sönnu héðan svo sem hann ritað en vei þeim manni sem því veldur að mannsonurinn verður framseldur. Betra væri þeim manni að hafa aldrei fæðst. Woe to that man who betrays the Son of Man. It would be better for him if he had not been born. En Júdas sem sveik hann, sagði, Rabbi, það ég, Jesús svaraði, það eru þín orð. Jesus answered, Yes, it is you. Þá þeir mötust tók Jesús brauð, gerði þakkir, braut það og gaf lærisveinunum og sagði, takið og etið, þetta líkami minn. Take and eat. This is my body.
Og hann tók kaleik, gerði þakkir, gaf þeim og sagði, drekkið allir hér af. Þetta er blóð mitt, blóð sáttmálans, úthellt fyrir marga til fyrirgefningar synda. Ég segi ykkur, héðan í frá mun ég eigi drekka af þessum vínviðar ávexti til þess dags, ég drekka hann nýjan með ykkur í ríki föður míns. Þegar þeir höfðu sungið lofsöngin fóru þeir til Olífjallsins. Þá segir Jesús við þá, á þessari nóttu muni þið allir hafna mér því að rita þig. Ég mun slá hirðin og sauðir hjarðarinnar muni tvístrast. En eftir að ég er upp risinn mun ég fara á undan ykkur til Galílu. Þá segir Pétur, þótt allir hafni þér skal ég aldrei hafna þér. Jesús sagði við hann, sannlega segi ég þér, á þessari nóttu, áður en hann í galar, muntu þrisvar afneita mér. Pétur svarar, þótt ég ætti að deyja með þér, þá mun ég aldrei afneita þér, eins töluðu allir lærisveinarnir. Þá kemur Jesús með þeim í garð heitir Getseman og hann segir við lærisveinana, setjist hér meðan ég fer og biðst fyrir þarna. Hann tók með sér þá Pétur og báða sonu Sebedesar. Og nú setti að honum hryggð og angist. Hann segir við þá, sál mín er hrygg allt til dauða. Bíðið hér og vakið með mér. Þá gekk Jesús lítið eitt lengra, fell fram á ásjónu sína, baðst fyrir og sagði, Faðir minn, ef verða má þá fari þessi kaleikur fram hjá mér. Þó ekki sem ég vil heldur sem þú vilt. Jesús kom aftur til lærisveinana og fann þá sofandi. Þá sagði hann við Pétur, þið gátu þá ekki vakað með mér eina stund. Vakið og biðjið svo að þið fallið ekki í freistni. Andinn er reiðubúinn en holdið veikt.
Aftur vék hann brott annað sinn og bað, Faðir minn, ef eigi verður hjá því komist að ég drekki þennan kaleik, þá verði þinn vilji. This cup to be taken away unless I drink it. Your will be done. Þegar hann kom aftur fann hann þá enn sofandi því þeir gátu ekki haldið augunum opnum. Þá fór hann enn frá þeim og baðst fyrir þriðja sinn með sömu orðum og fyrr. Og hann kom til lærisveinana og sagði við þá, sofið þið enn og hvílist. Stundin komin og mannssonurinn framseldur í hendur syndugra manna. Standið upp, förum. Í nánd sá mig svíkur. Meðan Jesús var enn að tala kom Júdas, einn þeirra 12, og með honum mikill flokkur frá æðstu prestunum og öldungunum og höfðu þeir sverð og barefli. Svíkarinn hafði sagt þeim þetta til marks, sá sem ég kyssi, það hann. Takið hann höndum. Hann gekk beint að Jesú og sagði, heill, rabbi, og kyssti hann. Jesús sagði við hann, vinur, hví ertu hér, þá komu hinir, lögðu hendur á Jesú og tóku hann fastan. Einn þeirra sem með Jesú voru greip til sverðs og brá því, hjó til þjóns æðsta prestsins og sneið af honum eyrað. Jesús sagði við hann, slíðra sverð þitt. Allir sem sverði bregða munu fyrir sverði falla. Hyggur þú að ég geti ekki beðið föður minn að senda mér nú meira en 12 sveitir engla? Hvernig ættu þá ritningarnar að rætast sem segja að þetta eigi svo að verða? Þá sagði Jesús við flokkinn, eru þið að fara að mér með sverðum og bareflum eins og gegn ræningja til að handtaka mig? Daglega sat ég í helgidóminum og kendi og þið tóku mig ekki höndum. En allt verður þetta til þess að ritningar spámannanna rætist, þá yfirgáfu allir lærisveinarnir Jesú og flýðu.
Þeir sem tóku Jesú höndum færðu hann til Kæfasar æðsta prests, en þar voru saman komnir fræðimennirnir og öldungarnir. Pétur fylgdi honum álengdar, allt að garði æðsta prestsins. Þar gekk hann inn og settist hjá þjónunum til að sjá hver yrði endir á. He entered and sat down with the guards to see the outcome. Æðstu prestarnir og allt ráði leituðu ljúgvitnis gegn Jesú til að geta líflátið hann. Against Jesus, so that they could put him to death. But they did not. En fundu ekkert þótt margir ljúgvottar kæmu. Witnesses came forward. Loks komu tveir og sögðu, þessi maður sagði, ég get brotið niður musteri Guðs og reist það aftur á 3 dögum. Þá stóð æðsti presturinn upp og sagði, svarar þú því engu sem þessi vitna gegn þér? What is this testimony that these men are bringing against you? En Jesús sagði. Þá sagði æðsti presturinn við hann, ég særi þig við lifanda Guð, segðu okkur, ertu Kristur, sonur Guðs? Jesús svarar honum, það voru þín orð. En ég segi ykkur, upp frá þessu munið þið sjá mannsoninn sitja til hægri handar hinum almáttuga og koma á skýjum himins. Þá reif æðsti presturinn klæði sín og sagði, hann guðlastar, hvað þurfum við nú framar votta við? Þið heyrðu guðlastið. Hvað líst ykkur, þeir svöruðu, hann dauðasekur. Og þeir hræktu í andlit honum og slógu hann með hnefunum en aðri börðu hann með stöfum. Og sögðu, þú ert spámaður, Kristur. Hver sló þig? En Pétur sat úti í garðinum. Þar koma honum þarna ein og sagði, þú varst líka með Jesú frá Galílu. Því neitaði hann svo allir heyrðu og sagði, ekki veit ég hvað þú ert að fara. Hann gekk út í fordyrið. Þar sá hann önnur þarna og sagði við þá sem þar voru, þessi var með Jesú frá Nasaret. En hann neitaði sem áður og sór þess eyða hann þekkti ekki þann mann. Litlu síðar komu þeir þar stóðu og sögðu við Pétur, víst ertu líka einn af þeim enda segir málfæri þitt til þín. En hann sór og sárt við lagði að hann þekkti ekki mannin. Leið gól hanni. Og Pétur myndist þess Jesús hafði mælt, áður en hann í galar myndu þrisvar afneita mig, og hann gekk út og grét beisklega. Að morgni gerðu allir æðstu prestarnir og öldungarnir samþykkt gegn Jesú að hann skyldi af lífi tekinn. Þeir létu binda hann og færa brott og framseldu hann Pílatusi landshöfðingja. Þegar Júdas sem sveik hann, sá að hann var dæmdur sekur iðraðist hann og skilaði æðstu prestunum og öldungunum silfurpeningunum 30.
og mælti, ég dríði synd, ég sveik saklaus blóð, þeir sögðu, hvað varðar okkur það? Það þitt að sjá fyrir því. What is that to us? They replied. That's your responsibility. Hann fleygði þá silfrinu inn í musterið og hélt brott. Síðan fór hann og hengdi sig. Æðstu prestarnir tóku silfrið og sögðu, ekki má láta það í guðskistuna því þetta eru blóðpenningar. Og þeir urðu ásáttir að kaupa fyrir þá akur leirkerasmiðsins til grafreits handa útlendingum. Þess vegna kallast hann enn í dag blóðreitur. Þá rættist það sem sagt var fyrir munn Jeremías spámanns, þeir tóku silfurpenningana 30, það verð sem sá var metin á til verðs var lagður af Ísraelssonum. Og keyptu fyrir þá leirkerasmiðs akurinn eins og drottinn hafði fyrir mig lagt. Jesús kom nú fyrir landshöfðingjan. Landshöfðinginn spurði hann, ert þú konungur gyðinga? Jesús svaraði, það eru þín orð. Yes, it is as you say. Jesus replied. Æðstu prestarnir og öldungarnir báru á hann sakir en hann svaraði engu. Þá spurði Pílatus hann, heyrið þú ekki hve mjög þeir vitna gegn þér? En Jesús svaraði honum ekki, engu orði hans, og undraðist landshöfðinginn mjög. Á hátíðinni var landshöfðinginn vanur að gefa fólkinu lausan einn bandingja, þannig það vildi. Þá var þar alræmdur bandingi í haldi, Barabbas að nafni. Sem þeir nú voru saman komnir sagði Pílatus við þá, hvort viljið þið að ég gefi ykkur lausan, Barabbas eða Jesú sem kallast Kristur? Hann vissi að þeir höfðu fyrir öfundar sakir framselt hann. Meðan Pílatus sat á dómstólnum sendi kona hans til hans með þessi orð. Láttu þennan réttláta mann vera, þungir hafa draumar mínir verið í nótt hans vegna. En æðstu prestarnir og öldungarnir fengu múginn til að biðja Barabbas en að Jesús yrði deyddur. Landshöfðinginn spurði, hvort þeirra tveggja viljið þið að ég gefi ykkur lausan, þeir sögðu, Barabbas. Pílatus spyr, hvað á ég þá að gera við Jesú sem kallast Kristur? Þeir segja allir, krossfestu hann. Pílatus spurði, hvað illt hefur hann þá gert, en þeir eftir því meir, krossfestu hann. Nú sé Pílatus að hann fær ekki að gert en ólætin aukast. Hann tók vatn, þvoði hendur sínar frammi fyrir fólkinu og mælti, sýkn ég af blóði þessa, réttláta, manns.
Svarið þið sjálf fyrir. I am innocent of this man's blood, He said, it is your responsibility. Og allur lýðurinn sagði, komi blóð hans yfir okkur og yfir börn okkar. Þá gaf hann þeim Barabbas lausan, en lét húðstrýkja Jesú og framseldi hann til krossfestingar. but he had Jesus flogged and handed him over to be crucified. Hermenn landshöfðingjans fóru nú með hann inn í höllina og söfnuðu hann allri hersveitinni. Þeir afklæddu hann og færðu hann í skarlatsrauða kápu. Fléttuðu þyrnikórónu og settu á höfu honum en reisbrota í hægri hönd hans. Síðan féllu þeir á kné fyrir honum og höfðu hann að háði og sögðu, heill þér, konungur gyðinga. Og þeir hræktu á hann, tóku reisbrotan og slógu hann í höfuðið. Þegar þeir höfðu spottað hann færðu þeir hann úr kápunni og í hans eigin klæði. Þá leiddu þeir hann út til að krossfesta hann. Á leiðinni hittu þeir mann frá Kýrinni Símon hét. Hann neyddu þeir til að bera kross Jesú. Og ef þeir komu til þess staðar heitir Golgata, það þýðir hauskúpustaður. Gáfu þeir Jesú vín að drekka, galli blandað. Hann bragðaði það en vildi ekki drekka. Þá krossfestu þeir hann. Og þeir köstuðu hlutum klæði hans og skiptu með sér. Sátu þar svo og gættu hans. Yfir höfði hans festu þeir sakagift hans og skráða, þessi Jesús, konungur gyðinga. Þá voru krossfestir með honum 2 ræningjar, annar til hægri, hinn til vinstri. Þeir sem framhjá gengu hættu Jesú, skóku höfuð sín. Og sögðu, þú sem brýtur niður musterið og reisir það á 3 dögum. Bjarga nú sjálfum þér ef þú ert sonur Guðs og stíg niður af krossinum. Eins gerðu æðstu prestarnir gys að honum og fræðimennirnir og öldungarnir og sögðu. Öðrum bjargaði hann, sjálfum sér getur hann ekki bjargað. Hann konungur Ísraels, stígi hann nú niður af krossinum, þá skulum við trúa á hann. Hann treystir Guði. Nú ætti Guð að frelsa hann ef hann hefur mætur á honum. Eða sagði hann ekki, ég sonur Guðs. Einnig ræningjarnir, sem með honum voru krossfestir, smánuðu hann á sama hátt. From the
En frá hádegi varð myrkur allt land til nóns. Came over all the land. Og nón kallaði Jesús hárri röddu, Eli, Eli, lama sabachthani, það þýðir, Guð minn, hví hefur þú yfirgefið mig? Which means, my God, why have you forsaken me? Nokkri þeirra þar stóðu heyrðu þetta og sögðu, hann kallar á Elía. Jafnskjótt hljóp einn þeirra til, tók njarðavött og fyllti ediki, stakk á ristaf og gaf honum að drekka. Hinir sögðu, sjáum til hvort Elía kemur að bjarga honum. Let's see if Elijah comes to save me. En Jesús hrópaði aftur hárri röddu og gaf upp andann. He gave up his spirit. Þá rifnaði fortjald musterisins í tvennt, ofan frá og niður úr, jörðin skalf og björgin klofnuðu. Grafir opnuðust og margir heilagir sem látnir voru, rísu. Eftir upprissu Jesú gengu þeir úr gröfum sínum og komu í borgina helgu og birtust mörgum. Þegar hundraðshöfðinginn og þeir sem gættu Jesú með honum sáu landskjálftann og atburði þessa hræddust þeir mjög og sögðu, sannarlega var þessi maður sonur Guðs. Þar voru og margar konur sem álengdar horfðu á, þær höfðu fylgt Jesú frá Galílei og þjónað honum. Meðal þeirra var María Magdalena, María, móðir þeirra Jakobs og Jósefs og móðir Sebedissona. Kvöldi kom auðugur maður frá Arimaþeu, Jósef að nafni, sjálfur var orðinn lærisveinn Jesú. Hann gekk til Pílatusar og bað hann líkama Jesú. Pílatus bauð þá að fá Jósef hann. Jósef tók líkið, sveipaði það hreinu línklæði og lagði í nýja gröf sem hann átti og hafði látið höggva í klett, velti síðan stórum steini fyrir grafarmunnan og fór burt. María Magdalena var þar og María hin og sátu þær gegn gröfinni. Næsta dag, hvíldardaginn, gengu æðstu prestarnir og farísearnir saman fyrir Pílatus. Og sögðu, Herra, við minnumst þessa svikari þessi sæði í lifanda lífi, eftir 3 daga rís ég upp. Bjóð því að grafarinnar sé vandlega gætt allt til 3. dags, ella gætu lærisveinar hans komið og stólið honum og sagt fólkinu, hann risinn frá dauðum. Þá verða síðari svíkin verri hinum fyrri. Pílatus sagði við þá, hér hafið þið varðmenn, farið og búið svo tryggilega sem best þið kunnið.
Þeir fóru og gengu tryggilega frá gröfinni og innsigluðu steininn með aðstoð varðmannanna. and posting a guard. Að liðnum hvíldardegi, þegar lýsti af fyrsta degi vikunar, komu þær María Magdalena og María hinn til að líta á gröfina. Went to look at the tomb. Þá var landskjálfti mikill því engill drottins steg niður af himni, kom og velti steininum og settist á hann. Going to the tomb, rolled back the stone and sat on it. Hann var sem elding ásýndum og klæðin hvít sem snjór. Varðmennirnir skulfu af hræðslu við hann og urðu sem örendir. En engillinn mælti við konunnar, þið skuluð eigi óttast. Ég veit að þið leitið að Jesú hinum krossfesta. Hann er ekki hér. Hann er upprisinn, eins og hann sagði. Komið og sjáið staðinn þar sem hann lá. Farið í skyndi og segið lærisveinum hans, hann er upprisinn frá dauðum, hann fer á undan ykkur til Galílu. Þar munu þið sjá hann. Þetta hef ég sagt ykkur. Now I have told you. Og þær fóru í skyndi frá gröfinni, með ótta og mikilli gleði, og hlupu að flytja lærisveinum hans boðin. Ran to tell his disciples. Allt í einu kemur Jesús á móti þeim og segir, heilar þið, en þær komu, féllu fram fyrir honum og föðmuðu fætur hans. Clasped his feet and worshipped him. Þá segir Jesús við þær, óttist ekki, farið og segið bræðrum mínum og systrum að halda til Galílu. Þar munu þau sjá mig. Go and tell my brothers to go to Galilee. There they will see me. Meðan þær voru á leiðinni komu nokkrir varðmenn til borgarinnar og sögðu æðstu prestunum allt sem gerst hafði. En þeir kvöddu saman öldungana og tóku það ráð með þeim að bera mikið fé á hermennina og mæltu við þá. Segið þetta, lærisveinar hans komu á næturþeli meðan við sváfum og stálu honum. Og ef þetta berst landshöfðingjanum til eyrna skulum við sefa hann svo að þið geti verið áhyggjulausir. And keep you out of trouble. Hermennirnir tóku við fénu og gerðu sem þeim var sagt. Þessi sögusögn hefur verið borin út meðal gyðinga allt til þessa dags. En lærisveinarnir 11 fóru til Galílu, til fjallsins sem Jesús hafði stefnt þeim til. Þar sáu þeir hann og veittu honum lotningu. En sumir voru í vafa. Og Jesús kom til þeirra, talaði við þá og sagði, allt vald er mér gefið á himni og jörðu. Farið því og gerið allar þjóðir að lærisveinum, skýrið þá í nafni Föður og Sonar og Heilags Anda. Og kenni þeim að halda allt það sem ég hef boðið yður.
Sjá, ég með yfir alla daga allt til enda veraldar. To the very end of the age. Amen.